Puja puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, dengan rahmat dan karunia Allah, dengan maunah dan maghfirah Allah, geutanyoe nibak malam nyoe di gampông nyang mulia nyoe, Allah memberikan kesempatan kepada geutanyoe untuk berbuat kebajikan bermacam ragam nama yang geutanyoe lakukan, mulai daripada mensyukuri inti nikmat yang telah Allah Ta'ala berikan, yaitu mensyukuri nikmat kelahiran Baginda Nabi Muhammad. Sehingga yang namanya ureuëng mensyukuri nikmat sama dengan ureuëng yang senang. Ureuëng yang sedang berpesta. Di saat ada kegiatan yang besar yang dilakukan oleh orang-orang yang berjiwa besar, sehingga lahirlah bermacam-macam kegiatan yang lain yang awalnya didasari daripada kita memulai dengan perkara yang besar. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Wa in syakartum la azidannakum." Meunyoe gata, hai manusia, tasyukur nikmat nyang kana, maka akan lôn tamah nikmat nyang laén. Antara laén nyang neukheun deungon Allah Ta'ala tamah deungon nikmat nyang laén, Allah Ta'ala memudahkan kita untuk mengamalkan, mensyukuri nikmat yang telah diberikan, sehingga bermanfaatlah nikmat yang lain yang beriringan dengan nikmat yang kana. Contoh, tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad, keu geutanyoe umat akhé zaman, neubri sidroe rasul nyang sangat-sangat mulia, nyang luar biasa, Sayyidul Mustafa, di antara manusia yang Allah Ta'ala pilih, maka Allah memilih sebagai panglimanya Rasulullah, itulah Baginda Nabi Muhammad. Nabi Muhammad rasul pilihan. Allah Ta'ala memberikan kepada hamba-hamba yang juga dipilihkan Allah untuk menjadi umat Nabi Muhammad. Allah telah menentukan siapa saja yang akan menjadi umatnya Muhammad. Antara laén umat Nabi Muhammad geutanyoe, aneuk tanyoe, keuluwarga tanyoe, ureuëng gampông tanyoe dan umat Islam nyang na bak uroe nyoe. Padahal nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad, umat-umat nyang awai sigohlom trok Nabi Muhammad, mereka yang beriman semuanya berkeinginan menjadi umat Nabi Muhammad, tapi Allah tak mengizinkan, nyan hak Allah. Maka Allah Ta'ala neupeugah, di antara Allah Ta'ala, nikmat Allah Ta'ala yang neubri kepada hamba adalah nikmat Allah mendatangkan rasul. Trok nabi, trok rasul dalam udeb geutanyoe, nyan nikmat Allah. Karena deungon na rasul, deungon na nabi, deungon na ureuëng peuturi agama, sehingga lé geutanyoe taturi nyang teuh nyang nyoe, nyang teuh nyang kon. Kita tahu mana yang halal dan haram. Dan kita memaksakan diri untuk terus berada pada yang halal, berusaha untuk meninggalkan perkara yang haram. Ngon na rasul geutanyoe taturi, walaupun gohlom tatuoh, taturi deungon tadeungoe. Meuri jih gohlom, karena lé geutanyoe hana kasyaf. Peue sabab hana kasyaf? Karena desya dulu that, sehingga tidak nampak apa yang telah dijanjikan, yang telah diciptakan oleh Allah, yang mantong gaib dalam pandangan geutanyoe manusia biasa. Allah neupeugah, "Laqad mannallahu 'alal mu'minin." Benar apa adanya, keubiet-keubiet neupeugah lé Allah. Allah Ta'ala biet-biet neupeugah, bak geutanyoe pura-pura, pakon pura-pura? Nyan karena iman teuleumah. Ureuëng han geutem peubiet-biet nyang ka lheueh neupeubiet-biet lé Allah, adak geupeugah droe geuhayeu that nyan keuh. Karena baik tidak baiknya seseorang tergantung bagaimana persoalan aturan agama Allah Taala nyang ka lheueh geutanyoe jalankan. Inan meuyum geutanyoe. Di ateueh ureuëng nyang beriman Allah Taala bri nikmat, nikmat nyang geubri Allah Taala geupeugah, "Syakartum," bersyukurlah. "La azidannakum." Keupeue tasyukur? Supaya Allah Taala ngat neupeu berfungsi nikmat nyang laén. Sebenarnya nikmat nyang kana bak geutanyoe ka lheueh geujok lé Allah, cuman trok jih bacut-bacut. Contoh, nyoe geutanyoe nyang gohlom-gohlom, geutanyoe nyang muda-muda, geutanyoe nyang mantong lajang, ureuëng agam nyang mantong lajang, ureuëng inong nyang mantong lajang, lé geutanyoe nyang ka lheueh hana meukeuluwarga, nyang mantong na, uroe nyoe mantong na lakoe binoe. Nyan nikmat. Nikmat nyan gohlom trok tanyoe ka lheueh neupeuna lé Allah. Tinggai neujok óh watée trok watée. Allah Taala ka lheueh neupeurintah, ata nyan han jithée. Untuk mengetahui inti nikmat pemberian Allah, makanya Allah Taala neujok ilée nikmat dasar. Dan nikmat dasar, Allah Taala menghadirkan baginda Nabi, menghadirkan Nabi Muhammad supaya jelas prosedur kehidupan. Dalam Al-Quran neupeugah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Kehadiranmu, wahai Muhammad, adalah legalitas supaya tercapainya, tersampainya segala nikmat dan rahmat yang telah Aku ciptakan. Biarlah semua makhluk-Ku merasakan nikmat yang ada. Maka, wahai Muhammad, Aku angkat engkau sebagai penjaminnya. Berarti Nabi Muhammad sumber dasar. Kiban cara Nabi neupeusampai nikmat nyan, neupakat ureuëng untuk meuiman. Pakon neupakat ureuëng untuk meuiman? Supaya ngat na pengenalan agama, ngat na pengenalan aturan. Nyan neupakat beriman. Ha, lagée aturan nyang na dalam aturan iman lah. Hana mungkin tapeugah malam nyoe mandum. Dan óh watée lé geutanyoe ka beriman, setelah beriman, tugas utamanya adalah menjalankan salat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tarumpok nyan ngon trok Nabi Muhammad. Tangieng teuk dalam udeb tanyoe, adakah geutanyoe nyoe nyang tapeugah droe ka beriman, tanyoe ka Islam? Ada tidak kita mensyukuri nikmat Allah? Setelah kita beriman, setelah Allah Taala memberikan nikmat, ada tidak kita mensyukuri nikmat? Ha, iman, nikmat. Setelah beriman, maka lahirlah Islam. Islam ini juga rahmat. Islam ini juga nikmat. Nilainya di mana? Bak seumahyang limong watée. Ha, jadi, ureuëng nyang beriman adalah ureuëng nyang han geukeubah seumayang, adak ban barangkaban han geukeubah seumayang. Karena nyan perintah Allah. Ha, bék rôh tanyoe ureuëng nyang sulet. Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala dalam kitab Mukhasyafatul Qulub, neutarakan lé Imam Al-Ghazali ada empat bahasa yang telah diucapkan oleh seorang hamba kalau dia tidak bisa menjalankan empat perkara yang lain yang telah dia ucapkan, maka sebenarnya dia itu pendusta. Nyoe geutanyoe rôh lam ureuëng sulet peue han. Tanyoe nyoe rôh dalam ureuëng nyang peusulet agama ataupun tanyoe rôh dalam kazib, pengkhianat, munafék peue han. Nyan tatu'oh keudroe. Meunyoe bahasa kazib dum dalam Al-Quran, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Nyan kazib geukheun. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Terlalu banyak manusia pendusta di dalam dunia. Na rôh tanyoe peue hana? Oleh nyan dalam ayat nyang laén Allah Taala neupeugah, "Walakin kadzabu bi ayatina." Kenapa kita tidak bahagia? Karena kita telah mendustakan apa yang ada. Nyang teuh nyang peuet macam nyan. Nyang pertama neupeugah, siapa saja yang mendakwakan dia cinta Allah, tapi dia tidak berbuat kebajikan, Dia lalai dengan kemaksiatan. Fahuwa kadzib. Kamu itu pendusta, kata Imam Al-Ghazali. Tapeugah droe sayang keu Allah, artinya tapeugah droe hamba Allah, tetapi geutanyoe hana pernah taindahkan aturan Allah. Nyang neuyue han tatem, nyang geutham takarat. Kamu itu pendusta. Tempat pendusta di mana? Fawailul lilladzina amanu billah. Orang yang berdusta, maka nanti pada hari kiamat dia akan menjadi penghuni neraka wailun. Nauzubillah. Yang kedua, yang kira pendusta. Orang menyeru, dia berkata, dia mendakwakan hubbi li Rasulillah, dia cinta terhadap Nabi Muhammad. Aku sayang kepada Rasulullah. Lôn cinta that keu Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad nyan Nabi lôn. Tameuseulaweuet that. Tanyoe tapeugah droe ngon Nabi Muhammad, kita sayang terhadap Rasulullah. Macam lôn tapeugah, takhanduri maulid lah lagée bunoe uroe. Tasie manok-manok, tasie iték-iték, tapeuhabéh péng, tahias gampông sebagai bukti cinta kita kepada Rasulullah. Tanikmati, tameuuroe raya ngon lahé Nabi Muhammad geutanyoe bergembira. Tetapi neupeugah lé Imam Al-Ghazali, ada orang mendakwakan dia cinta terhadap Nabi Muhammad, walakin, tetapi dia itu tidak mencintai anak yatim dan fakir miskin. Wa huwa kadzib. Kamu itu pendusta. Kenapa? Bertentangan pengakuan dengan perbuatan. Nabi neusayang keu umat, beutôi neusayang. Nabi neusayang keu aneuk yatim, neupeugah pembelaan. Nabi neusayang kepada fakir miskin, neubri pertolongan. Tanyoe tapeugah sayang keu Nabi, tapi buet geutanyoe kon lagée buet Rasulullah, maka kamu itu dusta. Ada lagi orang mengatakan dia cinta terhadap surga. Hawa that lôn keu syeuruga. Galak that lôn keu syeuruga. Tetapi siang dan malam kita mendustakan nikmat yang ada di dalam surga. Kiban makna tadustakan? Kita tidak mau menghadirkan, kita tidak mau melakukan nilai-nilai kebajikan, yang nilai kebaikan itu akan dibalaskan dengan syurganya Allah. Itu juga salah. Yang selanjutnya, dia mendakwakan dia benar-benar cinta terhadap apa saja yang telah ada di dalam keimanannya. Tanyoe tapatéh droe ureuëng beriman, cuman geutanyoe tidak mau menjalankan apa yang diperintahkan, maka itu juga dusta. Iman nyang na bak geutanyoe, nikmat apa bukan? Nyan tergantung. Islam nyang na bak geutanyoe uroe nyoe nikmat bukon? Tapeugah droe teuh Islam. Nyoe ngon kon buet teuh pakriban. Ureuëng Islam, ureuëng nyang peujak aturan Islam. Ureuëng Islam geupeugah droe geuh, tapi han geutem peujak peraturan Islam, maka kamu itu pembohong. Kamulah yang sedang merusak agama Allah. Nauzubillah min dzalik. Maka nibak malam nyoe, dalam watée nyang singkat nyoe, tanyoe geubri watée sihat lé Allah untuk tasambot uroe lahé Nabi Muhammad. Artinya kita ingin untuk melanjutkan perjuangan Rasulullah. Memeriahkan uroe lahé Nabi, berarti kita ingin melahirkan kembali, kita ingin menghidupkan syariat-syariat yang telah dibawa oleh Baginda Nabi Muhammad. Ngon peue tapeujak ata nyan? Mula-mula kita harus belajar. Ngon tajak beuet, ngon tajak ék-ék beuet. Nyoe malam nyoe tanyoe tajak beuet. Terima kasih kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Beuet, Tuha Lapan, tokoh-tokoh masyarakat yang ka neufungsikan tugas droe untuk membela agama Allah, baik daripada kalangan ureuëng tuha dan aneuk muda. Terima kasih untuk para panitia yang diperakasai oleh para pemuda dalam hal penyambutan memeriahkan hari kelahiran Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nibak kali nyoe di gampông tanyoe nyoe. Dengan bermacam cara, mulai daripada geupeugét khanduri maulid, geuhias gampông dan lain sebagainya. Dan selanjutnya telah memastikan beuna pengajian nanti malam. Ka hana treb meusiat. Nyoe lagée pengajian malam nyoe, ini adalah sebahagian daripada rencana dasar bak tapeugét acara Maulid kali nyoe. Dan yang istimewa di antara kegiatan malam nyoe tabeuet sigoe ngon tapubuet. Artinya, bék rugoe beuet langsong ngon pubuet. Geubeudôh aneuk-aneuk muda nyang tadukung lé geutanyoe ureuëng tuha, arahan dan pendapat ka lé geutanyoe sepakati bersama dengan inisiatif bantuan daripada masyarakat Lingka, para tamu undangan, di mana pun ureuëng-ureuëng nyang na dalam rantau, aneuk-aneuk muda tanyoe, syedara tanyoe nyang na dalam perantauan, bahkan mereka memposisikan dirinya sebagai para donatur, simpatisan, ngon geukirém seudeukah u gampông. Nah, untuk kegiatan acara geutanyoe, yang terutamakan adalah santunan yatim piatu. Luar biasa, meureumpok santunan nyang lôn deungoe bunoe. Untuk acara santunan belasan juta nyang hana tatem peue cit. Meunyoe buleuen ukeue tameutelepon-telepon lom, nyoe malam nyoe ka lheueh sigoe. Ha, lheueh acara malam nyoe, meusigoe minggu kemudian, tapeudeh HP, tatelepon lom syedara tanyoe nyang na dalam rantau. Bak droe TBO, bak ureuëng nyan geujok bacut. Insya Allah, buleuen ukeue lagée thot meureumpok péng. Hana patéh neutija, meunyoe kon bék neububuet lé. Nyang bék neupeurunoe lôn, nyoe punya keunoe pak peurunoe droe. Nyang bék na peugah, "Oh, peugah biang keunoe dah." Nyoe awak kah ka keunoe dah. Nah, tinggai lôn tapuot dah keunoe. Hana hék. Kon hana soe jok beuh, hana soe lakée. Nyang bék lheueh talakée hana geujok, bék weueh, bék putôh asa. Karena semuanya sudah ada dalam barisan ketentuan Allah Taala. Aneuk yatim nyoe na hak, tanyoe tabela peue han. Aneuk yatim piatu ureuëng gasien na hak. Kadang-kadang keu ukeue hana payah lé tapeugah di jakrong. Meunyoe meureumpok péng 11 juta, tabloe ju beureuh padum droe aneuk yatim lam gampông tanyoe. Ataupun aneuk yatim dalam jiran geutanyoe nyang tahôi malam nyoe keunoe. Le that takheun meu-25 droe kadang. Meunyoe na péng 11 juta, 25, meunyoe na péng 11 juta, 12 juta, 25 droe, alhamdulillah. Sibuleuen sigoe sit tapubuet. Tabloe beureuh saboh sak dari péng 11 juta. Tabloe beureuh saboh sak saboh, nyang leubeh bak nyan, hana keubah-keubah keu kah, seudeukah gob, takeubah kah geutanyoe. Nah, nyoe bék tabagi mandum, takeubah lé bacut beutôi peue. Nyoe, tabaya tabu geutanyoe. Gadôh péng-péng nyan hana muphom cah. Baru mupakè hana pat meulakée idin nyang bagi, nyan jih nyan. Nyang mana gob? Padub nyang meurumpok bagi. Buleuen nyoe meurumpok 15 juta, ma 15 juta bagi. Lheueh tabloe breueh saboh sak. Sapo? Peue aneuk yatim. Oh, meunyoe jih na dua i rumoh, dua boh sak i sidroe. Nyang tabileueng geutanyoe nyawöng, kon tabileueng rumoh. Tabloe seumbako beu, minyeuk makan bacut. Sikilo, sikilo sapo meuseu dan bahan-bahan laén. Óh lheueh nyan padum tinggai péng, sekian juta. Padum droe awak nyoe? 25 droe. Sekian juta nyan dibagi sama rata berapa dapat? Langsong tapasoe lam amplop, ya intat siat rata rumoh aneuk yatim. Meunyoe neupeubuet droeneuh kon lé peundusta. Meunyoe hana tem, berarti malam nyoe tok göt akai neuh, singoh beungoh pungo lom. Nyang hase lé ngon jak-jak bak puskesmas sama dengan ka payah operasi. Lôn kujak keunoe nyang kujak peugah antara laén. Bék neupeubrat-brat that masalah teuh. Tajak di KHI li. Tapi tiep malam kupeugah hai kujak li. Leumah, sakét, macam tu. Tetapi karena droeneuh ureuëng Islam, lôn ureuëng Islam, fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Karena taamalkan ayat Allah, geuyue meupeugah-peugah, karena peugah-peugah sabe-sabe ureuëng beriman bermanfaat. Meunyoe droen beriman, lôn beriman. Malam nyoe lôn kupeugah droe beriman, idroe pih neupeugah beriman. Hana salah haba tanyoe malam nyoe. Sesama orang beriman pasti akan sama visi dan misi, dan kita sama-sama mempelajari di mana yang lebih penting untuk masa depan, masa depan ukhrawi tanyoe singoh. Nyan teungku sama-sama beriman teuh. Dai lôn lôn peugah nyoe, lôn meuyue bak ureuëng droen, karena taamalkan perintah Allah. La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah. Artinya, tidak ada kebaikan dalam kehidupan gata, hai umat Muhammad, hai hamba Allah, hai hamba lôn, hamba Allah, kecuali di antara gata na nyang tem beudôh, jak cok céléng, jak lakée péng bak masyarakat Islam. Ho tamé péng nyan? Illa amara bisadaqah. Perkumpulan yang baik, perkumpulan yang di tengah-tengah perkumpulan ada orang mengajak orang lain untuk menghimpunkan uang nyang péng nyan tajok untuk kepentingan agama Allah. Jok keu aneuk yatim, nyan kepentingan agama. Jok keu ureuëng gasien, kepentingan agama. Jok keu masjid, kepentingan agama. Jok keu dayah, kepentingan agama. Jok keu meulasah, kepentingan agama. Pakon? Karena sebahagian daripada nilai agama na bak awak nyoe. Ureuëng gasien han tabantu, han tatem jok seudeukah keu ureuëng gasien, hana soe pakat. Geubeudôh ureuëng gasien, tiga nyan tiga gasien geuh. Biasa ureuëng gasien kureueng iéleumé. Karena hana soe jak jok beuet geuh, hana soe jok iéleumé keupada gobnyan. Ujong-ujong jih gobnyan rhot keu dalam keumaksiatan. Geumutang péng gob, ka tan geubayeue. Geucok péng simpan pinjam, ka rhot lam riba. Roh geupeungeut ureuëng laén, gobnyan dalam desya. Desya gobnyan peubuet, gobnyan teutap berdesya. Tanyoe nyang na sampoe gobnyan, han tatem suet gobnyan dalam desya, kita juga berdesya. Rasulullah ka lheueh peugah, ka lheueh geuteurimong peurintah bak Allah. Rumus ka lheueh geujok lé Allah. Bék rugoe tapeugét maulid. Nyoe keuh nyoe makna maulid. Kita ingin memaulidkan apa yang telah termaulidkan dengan sebab lahé Nabi Muhammad. Lahé Rasulullah, lahé kanun kehidupan nyang beutôi. Kiban cara? Cara peuseulamat ata nyang geupeugah bunoe kon, "Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Rumus nyang na dalam Al-Qur'an, salinglah kamu tolong-menolong, salinglah bantu-membantu untuk mempertahankan nilai takwa, menyelamatkan agama Allah. Nyoe wajéb. Wa ta'awanu, saling tolong-menolonglah kamu, peurintah. Tanyoe mampu han tatem, desya. Tatem. Alhamdulillah meurumpok pahala. Hana ikhlas, dam-dam. Bah tapeubuet nyoe han ikhlas, terpaksa. Biarlah dalam keterpaksaan. Asal kita telah menjalankan perintah Allah, Allah geutuboh nilai keudroe. Wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Nyang bék pakat peusapat péng uroe ngon malam lam gampông, tandeng bola. Nyang bak jak nonton ureuëng teuhah aurat. Bloe bajée olahraga lam gampông. Beuluweue puntông, nyang hana ka awak main bola, sang awak jak ula. Lagée-lagée hi wajéb main bola ngon luweue puntông. Hana kutuné ayat Quran di rupa. Kan hanjeuet olahraga, Teungku. Olahraga nyan geuyue ngon sehat. Tetapi kenapa mesti dengan berbuat maksiat? Peue watée mita sôk luweue puntông, mita sipak bola, hai lôb lam gol boleh. Hireuen. Asai ka bak buet meudesya sika pakat, péng-péng le. Nyan treun rata rumoh, meunyoe untuk santun yatim, 5.000, untuk bola, 20. Oh, bodoh pakai dia. Kan hanjeuet, ilong hana kutang main bola, ilong ku main bola cit. Lagée nyoe hana deuh-deuh lé bak Facebook. Nyawa. Yo, yo. Ha, dumpeue jeuet teuh. Man tapi yo hana dumpeue main lé. Umu teupiga ka leubeh. Ha, han sép lé nafah. Nyang nyan teujadi bit tapeuplong bola, ikhan bit tapeuplong nyan cok ngon jaroe mé keudeh bak gon jih. Ngon tasipak hai plong lé. Ha, pulom taguli, mijak kan lé. Cit lé beugét tiga. Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa, itu perintah. Jangan engkau saling menolong pada perbuatan kejahatan. Nyan tak geuyue, dan nyoe lahé nyoe ngon lahé Nabi Muhammad. Maka saya berterima kasih banyak kepada mandum para panitia, semoga istiqamah lôn dua bak buet nyoe. Lôn percaya keu ureuëng droeneuh. Nyoe lôn jak meusyara, lôn jak ikrar, geutanyoe malam nyoe saudara. Tetapi meunyoe buet nyang tapeubuet nyoe trok malam nyoe tiga, berarti malam nyoe mantong tameusyara dua teuh. Mulai singoh beungoh ka jeuet neuli nomor HP lôn, ilôn pih kublokir nomor droe. Bagaimana ya? Lôn han kumeusyara ngon manusia kriet. Meukarat uroe kiamat ya. Man baka meukarat droe lôn kriet, neubeuet ilée beutrok ngon droe kiban meukarat. Geupeutanggong jaweueb lé Allah Taala teungoh, pakon lôn hana ék kupeugah nyang gét keu ureuëng droe. Nyan kupeugah droen keu ureuëng droen nyang gét, kon lôn gét that. Kalau kamu ingin baik, berbicaralah baik-baik. Kalau kamu ingin menjadi orang baik, bergaullah dengan orang baik. Malam nyoe kon lôn nyang gét, ureuëng droen nyang gét. Lôn percuma kujak dari Jeunieb, pangkai ureuëng droen leubeh le habéh daripada lôn. Nyang neuinfak lé ureuëng droen keu agama Allah Taala malam nyoe leubeh jai ureuëng droen dibandeng lôn. Lôn percuma lôn jak dari Jeunieb, padum mangkoh moto dari Jeunieb. Teukeudi habéh bungong phan moto dum na teuma ka habéh that. Kan hana habéh ploh-ploh juta, tapi ureuëng droen puluhan juta na peuhabéh péng. Le ureuëng droen korban malam nyoe, nyang neukorbankan harta demi untuk agama Allah dibanding dengan lôn. Kujak pak meungon ngon droen, ngat gét akai lôn. Tapi bék tunjuk akai brok meukuah putong lôn. Nyoe duek noe ramé teuh. Mungken hana breueh meupayah tabloe that. Neujok siarée sapo sibuleuen, neujok ju saboh mok. Sibuleuen sigoe neujok siteungoh arée saboh mok droe inong-inong. Óh watée ka trok buleuen, ka neudeungoe pengumuman di meulasah, cok breueh pasoe lam plastik, lahat bak pintoe rumoh meunyo hana di rumoh. Ijak aneuk muda jak peusapat nyan. Meunyo ka tem peubuet adoe meutuwa, buleuen ukeue, tapi bék malam. Uroe, ka telepon lôn, kujak lom keunoe gampông nyoe hana payah peugah peunggoh. Kadang fitnah lôn ngon daerah nyoe. Sidroe dua droe aneuk yatim tak saweue rumoh. Sira tajak peugah bak aneuk meutuwah nyan, neuk bék beutai keuh. Nyoe awak nyoe na nyang ka rayeuk, na nyang ka SMP, SMP. Siapa yang melanjutkan pendidikan mereka? Meunyoe yah jih seungsara lam kubu gara-gara jih hana diibadat, sabab hana soe peuseulamat, nyoe geutanyoe meukarab pulang putôh até. Nyan mantong neuingat beugöt. Ha, meunyoe neumeutem-tem seuleusai. Nyoe lagée tamita péng malam nyoe lah. Lagée tahu-hu celeng nyang ka likot meurumpok beugöt. Pakon untuk agama tanyoe han tatem. Itu buktinya kita masih mendustakan agama Allah. Nyoe nyang tapeugah hadis Nabi, nyang tapeugah ayat Quran. Patéh ngon hana patéh, meunurot ureuëng deungoe. Allah Taala ka lheueh geupeugah lam Quran, nyang keujeuet lôn han keucewa aku. Teukeudi hana patéh, han keucewa. Pakon? Geunaréh ka lheueh na lam Quran. "Wala yaziduz zalimina illa khasara." Para pendusta agama yang sudah berlumuran dengan dosa, yang tidak mau bertobat terhadap dosa yang telah dikerjakan, tidak mau untuk meminta keampunan Allah, apapun ayat yang kita baca kepadanya, peringatan apapun yang kita ingatkan kepadanya, sebenarnya dia tidak ingin lagi mendengarnya. Al-Quran hana berfungsi keu ureuëng nyang berdosa. Tanyoe tiep uroe Jumat na tajak bak Jumat meunyoe nyang agam. Peue naseuhat nyang hana geujok lé gurée geutanyoe di mimbar Jumat? Setiap Jumat na pengajian. Na pengajian ateueh mimbar Jumat, na pengajian dalam gampông, nyang geubaca ayat Quran, nyang geubaca hadis Nabi, nyang geubaca kitab ulama. Tapi lheueh tajak deungoe, sapeue tan na keu geutanyoe? Nan tukon pakon? Dosa teungku jai that. "Wala yaziduz zalimina illa khasara." Al-Quran tidak berfaedah bagi orang yang telah berbuat dosa. Mandum tanyoe na dosa. Ada satu perkara yang tidak luput daripada semua manusia yang ada. Mandum manusia ada dosa itu kecuali rasul dan para nabi-nabinya Allah. Peue nyang na mandum? Dosa. Setiap manusia yang normal pasti ada dosa. Meunyoe le that dosa, han galak teungku keu agama. Watée na ureuëng peugah agama, sakét punyueng daripada deungoe. Nyang maksud malam nyoe ilôn kujak kupeugah agama. Soe nyang tem deungoe? Soe nyang tem? Keu ureuëng nyang han tem hana peue tapeubungéh droe teuh. Meudoalah bak Allah. Ya Allah, pakon hamba Droeneuh pulan nyan? Pakon, ya Allah, kamoe nyoe mantong jiôh that deungon agama Droeneuh? Peue, ya Allah, hana tueng lé kamoe nyoe dalam kebaikan? Peue, ya Allah, memang neuciptakan kamoe untuk asoe neuraka? Hai syara meutuwah, beuna pertanyaan nyan treb-treb sigoe dalam jiwa teuh. Watée tangieng hana rôh lé taseumayang, watée na ureuëng hue céléng ikeue geutanyoe, ureuëng mita seudeukah geutanyoe han item sayang teuh, nyan beureumasalah iman geutanyoe. Mohon bak Allah beugeubri peurtolongan. Watée tangieng ureuëng susah, han meurialoh alah geutanyoe. Hana pernah geutanyoe ingin hadir untuk membela kehidupan ureuëng nyan. Padahai ureuëng nyan hamba Allah geutitip dalam kehidupan geutanyoe. Han item sayang teuh, nyan iman tanyoe beureumasalah. Lam ayat nyang laén, "Hudal lil muttaqin", Al-Quran adalah petunjuk. Siapa yang terpetunjuk dengan Al-Quran? Muttaqin, orang yang takut kepada Allah. Yang takut kepada Allah Taala itu siapa? Adalah orang yang punya ilmu agama. Semoga kesempatan yang geubri lé Allah Taala keu geutanyoe malam nyoe bék tasia-sia. Ilôn pih bék rugoe lôn jak. Nyan peugah hék droe, hék that lôn. Nyan peugah cara droen, cara that lôn. Ureueng droen baru malam nyoe neuneuk meujaga. Lôn ka uroe-uroe malam keu meujaga, tapi kujak cit. Dan kujak nyoe pih teungku kon keudroe. Ada kegiatan nyang ka lôn angkée, lôn meudoa bak Allah Taala, beu-ék lôn hue, ada hai, teutap hue. Ho neujak lé Abiya tiep malam, nyang peurtama kujak peubuet, soe tem deungoe, peubuet ubé-bé jeuet. Lôn jak peubuet amanah gurée, amanah agama, amanah Allah, amanah Rasulullah, ubé-bé lôn peubuet. Soe-soe nyang tem. Kiban cara, memang lôn jak sambeuet. Nyang keujeuet tabi watée untuk tanya jawab ngon hi beuet. Bak ujong treuk jeuem-jeuem poh 11, ataupun poh 11 kureueng, tapi yuk, meunyo na peurtanyaan tajaweueb, meunyo hana tajaweueb, kutaduek maju-maju. Han hék teuma that. Idroen pih habéh neupeubuet mandum nyang neudeungoe nyan. Teukeudi neuneuk teumanyong, meunyo jeuet lôn jaweueb, lôn jaweueb. Teukeudi peurtanyaan nyang droeneuh tanyong han jeuet lôn jaweueb, han kupeungeut droeneuh, teutap han lôn jaweueb. Kupeugah nyoe han jeuet keu ilôn nyan. Na gurée geutanyoe nyang pat, na gurée lôn, ureueng chik lôn. Ha, takzim wa ikraman kepada gurée geutanyoe bersama, kepada Abi di Balua, ha, ataupun Abi di Batée. Ha, beliau gurée ulôn tuan, ureueng chik ulôn tuan, bahkan kon ya, ni, lôn beuet bak aneuk-aneuk murid beliau, watée di Mudi jameun. Malam nyoe, alhamdulillah, neujak peungon lôn, geujak ngieng cucoe geuh. Kon ya, beuet bak lôn, geujak ngieng cucoe. Pat nyang salah ka lheueh lôn peugah. Abi beuingat, teukadang silap ku hék ku bak kupeugah, ka hék ku meujaga, hék kujak, jak kupeugah ureueng beutôi teuh. Nyan neudeungoe ka salah, nyoe treun, nyoe hana salah ku awoe ju. Dan meunan cit kepada gurée-gurée nyang laén, gurée-gurée majelis taklim, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, terima kasih yang telah mendukung, dengan penuh keikhlasan di ateueh putra mantong amanah nyang ka taba lé geutanyoe bacut-bacut sapo. Dan lôn jak-jak nyoe, nyang peurtama karena na awak nyoe dayah. Makna jih pakriban, Abi, ya? Lôn jak-jak nyoe, kuhue céléng malam nyoe kon keu lôn. Na dua boh misi nyang kon misi nyoe. Nyang peurtama, lôn jak hue céléng keu aneuk yatim ngon ureueng gasien. Kon aneuk yatim hidayah. Keu rumoh BMU nyang teungoh tagrak-grak lagée nyoe. Ramé that aneuk yatim ureueng gasien mantong nyang geuéh ateueh tanoh. Meuinoe daerah nyoe na, baroesa na, baroesa, pahe bu baroesa, padum buleuen nyang ka u likot. Na peungajuan rumoh BMU keu ureueng gasien nyang na daerah Lameue. Cuman rumoh jih pat lôn pih hana lôn jak, nyang jak peungurus BMU Pidie, ya. Ma peugah na jadeh peugah tapi, ya. Deuh watée kamoe peuriksa, kamoe tanyong-tanyong bak ureueng lingka, tatunda ilée siat, karena na keujanggalan-keujanggalan. Karena han tapeugét meunyoe memang hana butuh. Ngon BMU hana teurimong proposal. Toh nyang biet-biet memang ata nyan payah peugét, meunan dalam keuheundak Allah, soe nyang meurumpok, soe nyang keuheundak lé Allah. Nyang kaya hana teurimong proposal, hana cocok upah, hana cocok fee, bahkan nyang habéh di péng droe teuh. Nyang dijak-jak, yak saweue rumoh, yak jok rumoh, yak kalon rumoh, nyan nyang habéh péng droe. Pakon? Karena han jeuet cok. Hana geupeu idin cok lé ayah di Jeunieb, lé ayah tu. Nyang peudong BMU ayah tu. Neupujuk bak lôn, ka 5 thon lôn gulam-gulam BMU nyan. Tamé céléng tiep malam, tajak hue céléng. Pat nyang lôn seumeubeuet teutap lôn hue uroe-uroe malam. Dum nyang meurumpok lôn cok, lôn meusapat ramé-ramé ngon ureueng nyoe seulaku BMU, peungurus BMU. Watée ka trok 60 juta, 65 juta, 67 juta meunurot barang uroe nyoe, jak peugét lé rumoh saboh. Meunyoe i Pidie, nyoe rumoh nyang ka lheueh di Geulumpang Baru. Geulumpang Baru daerah Krueng Jambli. He, nyan rumoh nyang ka lheueh. Meunyoe teukeudi neuneuk ngieng, na contoh, adak daerah nyoe pih na contoh. Meunyoe peungurus BMU, na. He, cuma malam nyoe, lôn hue céléng keu nyan. Padub neujok, dum nyang seunang, asai beuleu. Meunyoe di, kupeugah pengumuman tu. Memang nyan lôn peugah pengumuman sabab lôn hue céléng ngon media. Nyoe ureueng ngieng tu. Nyan mata nyang pat na, mata na 700 nyoe. Nyang pat na 150 nyoe. Ureueng sidroe-droe sapat tu. Lôn mediakan kan, lôn mediakan keu ria, lôn peuduek bak media kan keu ria. Nyoe dakwah nyang berjalan santunan aneuk yatim lawét nyoe tok gara-gara Facebook lôn. Mangkon ka kuhue-hue, kupeuleumah-peuleumah bak ureueng. Alhamdulillah, kon kupeugah barokon hana soe santôn. Tapi meuhi seumarak santunan lagée nyoe. Dan bahkan jeuet keu muphom ureuëng. Payah tasantôn. Ulôn meudaleh meuteuna ulôn, meunyo hana santunan maté meuh buya. Na ureuëng gampông, na gampông geubeungeut, geupeugah na santunan yatim, trok keunan ka geupeugah hana yatim, peudeh mantong po. Geupeugah mang geutanyoe, di ureuëng nyang paki mang peudiung kamoe biya, na treuk ju peudeh. Keupeue nyang peungeut lôn geupeugah, sampoe até neupeungeut lôn, nyang hana péng ka neupeugah hana, tamita ramé-ramé. Nyan kupoh akai geuh bèk ka peungeut lôn. Ka lheueh barokon-barokon. Geupike nyoe buet pura-pura. Lôn jak beudôh, lôn jak bela aneuk yatim, lheueh kungieng aneuk yatim idéh. Barokon hana takutong si teumpat droe kupi yatim. Ilôn kupike ilôn biasa-biasa, aneuk yatim geuh yatim nyoe. Ilôn jameun dari manyak jeuet keu aneuk yatim, adoe-adoe lôn yatim. Lôn beudôh lôn jak pakat santôn aneuk yatim, lheueh kungieng aneuk yatim di Rohul Mudi. Ubé-bé raya payah tamu até tadeungoe seujarah ubé-bé. Nyoe aneuk yatim nyoe ka hana meungalum keu nyoe. Tapi tanyoe ka hana tajak u rumoh jih. Ka hana tangieng putra ipajoh rumoh seupôt. Bunoe beungoh hana ijak sikula pun na péng jajan pun hana. Andai kata na péng jajan, padub na péng jih, padub mutang lé mak, ka hana pernah tatanyong. Silop jai sôk nyan pun silop droe bukon. Meunan-meunan lah persoalan. Maka ka lôn tu'oh bacut, lôn beudôh, lôn jak bangkét, katanya. Meunyoe memang santunan nyoe ka seurentak teujadi, ka mandum gampông na santunan tieb buleuen, ilôn imak kupiôh. Bak jak-jak, sayang cit keu aneuk miet nyoe dayah ipah hana ireupok beuet. Ka 7 thon dayah Rohul Mudi, gohlom lôn rumpok duek i dayah sithon. Uroe malam bak jalan, jak, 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 aneuk miet trok u dayah. Masa ureueng beuet na i dayah, na geukirém ureueng laén di Allah Taala, na gurée-gurée tukang peubuet aneuk miet nyoe. Mereka datang dengan penuh keikhlasan. Tetapi terkadang-kadang payah tajok mi honda geuh. Ureueng nyan pih ureueng gasien, geujok honda gob, gak sambot u dayah. Sabab gohlom sép gurée dayah droe teuh. Lawét nyoe baru na gurée droe bacut-bacut, aneuk miet blah tujoh kali nyoe. Na tinggai keu lôn na 24 droe calon dewan guru. Lôn lakée doa bak ureueng droe nyoe bacut saboh, neumeudoa that keu calon dewan guru lôn. Beubeutôi-beutôi geupeu-istiqamah lé Allah, beuet jeuet dibela droe dayah. Aneuk yatim laén nyang mantong céng-céng. Ha, nyan nyang peurtama. Teukeudi na neujok lé ureueng droe na ala kadar putra nyang neujok, lôn puwoe u dayah. Lôn puwoe u dayah, lôn jok bak awak nyoe. Nyang paih nyan, ata geujok lé ureueng gampông jih. Padub di dalam tabileueng ju lé awak kah, meunyo leubeh ka keubah, meunyo han sép ka peugah, meunyo sép alhamdulillah, meunyo han sép ka peugah, meunyo leubeh ka keubah. Man ék sép, nyang ka uroe nyoe tieb uroe mutang nyang ka 1 juta, 2 juta. Habéh péng di dayah tieb uroe 7 juta. Nanti bèk neupeugah-peugah hék droeneuh, hék droeneuh tu. Di ureueng droeneuh, lhèe boh gampông neusantôn awak nyoe habéh péng 11 juta. Ilôn di dayah, kon sibuleuen sigoe kusantôn, siuroe peuet goe. Siuroe peuet goe. Lhèe goe pajoh bu, sigoe jajan. 10.000, 5.000, mie cék-cék, retak-retak, dang-dang nyoe, 5 minèt sigoe lakèe péng, biang di péng 5.000. Hai kah bunoe ka lheueh péng nyoe, agrah pulo. Mihan tadi hai ék beuet lé. Ya wét-wét, icok bola, isipak, ipo teuh balèe gob. Nabi kipai, pai nyan ulèe ubak kuboh mandum nyang ka trok. Kon na neu ubak api macam-macam dulu ureueng tu. Thai klai-klai ulèe. Nyang peureulèe ubak-ubak kuboh, nyan hana ih-ih meulam. Imeu'en bola poh 12, imulai poh 4 mantong idong gon. Pajan ih mana manyak meutuwah nyan Nabi ya? Iazan di meuseujid, beudôh awaknyan ya ih. Até trok alèh jak pugoe, ipeugah, lôn geupeugah lé Abiya kalau wajéb seumayang. Hai memang nyan kalau wajéb seumayang, aneuk miet mana wajéb seumayang? Di éh ju. Nan tu jam pajan ipeudeuh, singoh até deuk ipeudeuh. Nyan hana potée pugoe. Pakon memang aneuk miet ka salah keuhidupan. Aneuk miet bak lampu mirah, aneuk miet wét-wét, hana meuho, hana soe peureumot, hana tateupeue-teupeue tan dum kai pajoh. Meunyoe pajoh lé, kaphô-kaphô peuti kali ngon. Peue tapeugah ngon bit han sép kaphô lé nyoe teuka jak keudè keunan. Teuka jak keudè lé nyoe ka susah tamita kaphô peuti. Ka icok lé awaknyan. Itanyoe tatamong bak kama, bak rumoh ureueng meuninggai mumang teuh. Ya awaknyan itôb ihueng. Namun dua bagah puléh, tapi pungo droe-droe. Awaknyan kada puléh, nyoe kada pungo ureueng peuubat. Habéh akai teungoh. Dum nyang na lôn cok lôn puwoe. Challenge nyang lôn puwoe malam nyoe kon keu lôn. Kon keu aneuk yatim lôn, kon keu sapeue-sapeue. U dayah hana puwoe ju. Nyang lôn jok ata nyoe untuk pergerakan rumoh BMU. Terima kasih di ateueh perhatian ureueng droeneuh. Mak meutuwah, meunyoe neujok, neujok beumeuhina bacut. Uroe nyoe gasien gob, singoh gasien geutanyoe. Uroe nyoe gasien ureueng laén, singoh yatim ureueng laén lom. Tapi meunyoe sosial udép, meunyoe agama, dakwah Rasulullah udép dalam até tanyoe masyarakat, hana peue-peue aneuk tanyoe yatim. Nyan malam nyoe ka hana meuhi yatim nyoe, teukhém-khém keudeh seunang nyoe. Meunyoe teukeudi udép lagèe nyoe sabe-sabe, soe nyang yatim hana jeuet masalah, soe nyang gasien hana masalah, karena geutanyoe ramé saudara geukeubah lé Allah dalam dunia nyoe. Inilah tujuan memeriahkan Maulid Nabi. Peugöt Maulid Nabi Muhammad, peue tujuan? Muhammad itu adalah lambang persatuan. Rasulullah adalah lambang perdamaian. Nabi Muhammad adalah sumber daripada kesenangan. Kehadiran Nabi Muhammad bukan untuk mencaci. Kehadiran Nabi Muhammad bukan untuk menjajah orang lain ataupun memaksakan orang lain, tetapi kehadiran Nabi Muhammad hanya untuk mendamaikan segala masalah. Meunyoe agama Allah Taala berjalan dalam udép tanyoe, adak gasien geutanyoe teungku makmu udép, artinya hana susah teuh. Maka neucobalah bantu bacut-bacut sapo kepada aneuk-aneuk muda ataupun ayah-ayah lôn nyang na di luwa, nyang na bak jalan, bèk neupeukriet droeneuh bang, bèk neutiek 2 ribèe. Ubit that yum ureueng gasien bak kayèe. Begitu trok coleng 2 ribèe neutiek, begitu trok celeng 1 ribèe neutiek. Meunyoe trok droe keu Rasulullah geulakèe péng bak droeneuh 1 ribèe sineujok, meunyoe na Saidina Umar malam nyoe geutang. Pengkhianat geutanyoe. Man padub neujok bak biet, neujok beumeuhi bacut. Padub sapo teuma. Dup-dup nyang ukuran ikheun iman lah, nyang bèk neujok péng nyan pih sidroe-droe ka buet dalam teuh. Lé neutiek 50, iék darah-darah nan tu gaji. Nah, maka silahkan neujak panitia, semoga berkat geubri lé Allah. Nah, bèk lakèe-lakèe meu'ah. Soe nyang lakèe meu'ah, jak peugah hana péng, ya Allah, até lakèe lé awak nyan, neulakèe meu'ah sampai nyoe meuninggai. Bèk neubi teupeu lé. Nah, neujok beuleu-leu bacut. Nah, jok beujai-jai, kon keu lôn. Sigoe treuk lôn peugah, kon keu lôn. Padum boh mak rumoh BMU nyan ka na biet, barô ék tapeugöt mat barô 107 boh. Ka 5 thôn, 107 boh barô na. Bèk na tiek 5 ribèe, cok péng balek 7 ribèe. Nyang pih péng jaga nyan kan, kai ulèe nyoe péng teumeuji kumai. Ai celeng teumeuji sungkeh. Bèk pura-pura cok péng balek, tiek dah. Meunyoe sép péng malam nyoe 60 juta, meusiribèe hana kupo jih nyoe. Meunyoe meureumpok péng malam nyoe 60 juta, man 60 juta lôn keubah inoe gampông, pat rumoh ureueng nyang payah tapeugöt, singoh beungoh tamulai keureuja. Meunan lah kira-kira. Nah, ka. Neucok that, neucok that buku nyan saboh-saboh. Ho kawan. Na lôn peuleumah saboh-saboh. Na dua macam. Jadi nyoe maka, hai memang ka lôn yue sehingga payah lôn tanggung jaweueb. Lôn peugah bak generasi phon di Rohul Mudi, cukup treb ka lôn miyue, supaya bèk talo tanyoe ngon gob. Bèk jipike ban ka geutanyoe aneuk yatim, tanyoe hanjeuet tasapeue lôn peugah. Nyoe péng nyang ka tapeuhabéh kok jai. Ka 4 thôn nyang ka u likot lôn miyue bak awaknyan, nyoe baru teujadi. Lôn mohon dukungan bak ulôn droe. Putra nyan Nabiya, nyang ka geupeugöt, nyoe catatan aneuk miet nyoe daya. Ka lheueh tapeuriksa, insya Allah jeuet keu ileumèe lah keu geutanyoe ureueng gampông ataupun tanyoe ureueng hana jak u dayah nyang treb-treb. Nyoe buku nyoe memang murni nyang tatuléh lé awaknyoe. Nyoe nan ni Fiqh Wanita ataupun meunyoe dalam iateueh I'timadun Nisa ala Taharah. Putra teuma meutuléh bak buku nyan Nabiya. Lôn yue peugöt bak awak nyoe kareuna le that peurtanyaan watèe taseumeubeuet-seumeubeuet lam gampông, tanyoe ureueng inong keuluh keusah hana taturi teuh darah haid, pakiban darah haid, nyang teuh haid, nyang teuh darah istihadah, ataupun geutanyoe nyang ka keunong mutahayyarah. Mutahayyarah nyan watée keunong istihadah, sehingga han taturi lé nyang teuh darah istihadah, nyang teuh darah haid. Meunan cit masalah nifas. Dan untuk peleungkap, na geutuléh bacut teuntang ie suci ataupun pembagian ie nyang suci menyucikan dan pembahagian air. Geutanyong bak lôn, peue taboh nan buku nyan Ma Biya, meunyo ka lheueh tatuléh, neuboh nan I'timadun Nisa ala Taharah. Meunyo bahasa jih, pegangan kaum perempuan dalam bersuci ngat sah ibadat kepada Allah. Nyoe nyang geupeugah inoe khusus teuntang meusuci bak ujong, artinya bak ujong jih nyang kon geupeugah ie, yaitu masalah haid, pengenalan haid, nifas, dan istihadah. Referensi jih ata nyang na dalam kitab Mahli, nyang na dalam kitab I'anatut Thalibin, dan kitab-kitab fiqah nyang laén. Trok bak tingkat na geupeugah terjemahan bebas dengan nama Mutahayyarah. Andai kata na kekurangan dan kritikan nyang hana cocok, karena bunoe seupôt barô trok buku dayah. Lôn peugah cocok kapeuék lam moto laju. Lheueh kapeugét bék hana berfaedah, an kapeuék lam moto, keuneuk bagi-bagi keu ureuëng gampông jih teumalam. Nyan bék tapeugah bagi, nyoe ju habéh. Hai mak, nyoe péng céléng ibu. Icéléng péng jak cetak buku. Lôn harab dukungan, hana neubaca hana peue-peue. Neuboh yum mantong biyôh. Ka hék iteumuléh. Meunyoe uroe nyoe neutem boh yum di geutanyoe masyarakat, nyoe awak nyoe item teumuléh lom. Masalah hana tabaca hana masalah. Tetapi adak jeuet beutabaca jeuet ileumèe. Padub harga ya biya. Meunyoe tabandeng ngon ileumèe han jeuet boh yum. Tapi untuk cetak pengiriman dari Jawa keunoe dan na jerih payah awak nyoe hék di dayah ramé-ramé, ipeugah bak lôn, lôn tanyong padum meuinfak buku kah. Biar neupeubloe ju, neuinfak ju, ka lheueh kamoe timang-timang, saboh 20 ribèe. Nyoe pat na saboh treuk, nyoe meunyoe judul jih kumpulan doa-doa mustajabah nyang na dalam Al-Quran. Lôn ju peusapat ata nyoe thon nyang ka u likot. Barosa lam puasa, khatam Quran tiep malam, taneuk peusapat keudroe teuh doa nyang na lam Quran, lagèe contoh doa Nabi Ibrahim, doa Nabi Nuh, doa Nabi Syu'aib, doa Nabi Adam, doa Nabi Saleh, doa Nabi Sulaiman. Tanyoe ka hana taturi doa lam Quran nyan. Lagèe doa Nabi Zakaria, doa Siti Maryam, doa Nabi Isa. Mandum nabi na doa droe geuh. Ata neupeurunoe lé malaikat Jibril di ateueh peurunoe Allah. Lagèe doa Nabi Musa, "Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli." Cuman, ata nyan na tabaca lam Quran. Alhamdulillah, lôn yue peuleungkap mak. Ha, ngat na catatan biuk keu ureueng droeneuh. Nyoe inoe meusigoe ngon peue sabab geupeutreun doa nyan lé Allah. Pajan geupeutreun doa, meunyoe tangieng lam Quran na doa. Pakon geujok doa nyan lé Allah? Ana asbabun nuzul. Mupat ayat, mupeue surat, mudub ayat nyang ijok doa, dan juga na asbabun nuzul, artinya sebab turunnya ayat. Nyan sebagai pengumuman, meunyoe teukeudi meunyoe neujok, lôn berterima kasih banget, berterima kasih banyak karena ka neudukung catatan awak nyoe. Meunyoe ikalon na ureueng teurimong, ya awak nyan pih leubeh seumangat bak iteumeugot, bak iteumuléh. Bèk gadôh tapeusalah ilèe. Tapeugah awak Wahabi teumuléh, tapeugah awak Syiah teumuléh. Hantom tabri keuseumpatan keupada aneuk droe teuh. Leubeh-leubeh nyoe nyang teumuléh nyoe teungku aneuk miet nyang memang that hana tatupat gampông. Ma, ita, iya, ihan, ka trép tinggai sajan lôn ka padum-padum thon. Di gereja ramé-ramé ka item. Saya berharap buku nyoe beuneuteurimong lé ureueng droe deungon keureundahan hati, dan óh watèe ingieng lé jih ramé ureueng minat, insya Allah ukeue kadang item teumuléh lom. Jeuet keupada karya tulis ngat meugantoe buku. Ha, jadi bèk aneuk miet geutanyoe nyang galak-galak membaca, roh jak baca buku gob. Nyan buku hana tatusoe-tusoe pih tuléh. Hana tateupat pat alamat. reuloh akidah-akidah kadang. Nyan di ateueh perhatian, lôn ucapkan terima kasih. Berarti saboh ipeugah lé awak nyoe infak 20, dua boh 20. Neukira ju ka neubantu awak nyoe di hidayah. Nyan nyang keu awak nyoe, tapi meunyo challenge nyoe kon. Ateueh perhatian, terima kasih. Ka, tamulai buet droe teuh. Nibak malam nyang mulia nyoe, alhamdulillah, Allah neupeureumpok geutanyoe disinoe. Lôn ulang sigoe teuk, saya berterima kasih banyak kepada masyarakat, ureueng chik-ureueng chik lôn, mak dan ayah nyang na di gampông nyoe, pada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan dan mandum gurèe-gurèe ulôn tuan, istimewa kepada mandum pemuda, para panitia, yang mulia kepada mandum aneuk yatim piatu, juga fakir miskin nyang na di gampông geutanyoe nyoe. Semoga kehadiran geutanyoe benar-benar liwasiati Rasulillah. Marhaban ya ibadallah, liwasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai hamba Allah, kehadiran geutanyoe karena untuk tajalani wasiat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi tanyoe neupeugah bak geutanyoe umat nyang ata nyan ka trép that ka Nabi peugah. Peue kheueh beurita nyan ka trok dalam udeb geutanyoe ataupun gohlom, maka malam nyoe tacoba sampaikan. Lôn sampaikan nyoe nyang peurtama keupada jiwa lôn, keupada diri lôn, keupada ahli keuluwarga lôn, keupada syedara-syedara lôn, dan keupada mak dan ayah bandum, dan keupada hadirin nyang na bak malam nyoe, baik hadirin seucara langsung ataupun hadirin deungon media nyang na inoe ataupun media daripada sahabat-sahabat geutanyoe. Beurbagilah ilmu, bèk tapeukreun droe teuh. Karena igob Teungku lawét nyoe idakwah ngon HP. Ilôn ka lôn peugah, lôn pakèk HP nyoe ban mantong. Lôn kôb trép ka lôn piôh ngon HP modern-modern nyoe. Karena bosan. Watèe jameun-jameun bak meudawa-dawa bak Facebook, dawa-dawa bab akidah, dawa-dawa bab bid'ah, meudawa ngon awak kafé bak HP. Óh watèe tateumanyong bak awaknyan, han item jaweueb, nyan biasa dege lôn. Meunyoe teungoh meudawa ipeulon HP, kôb jai korban HP lôn. Nyan HP hana kuteumé ureueng, HP kupéh bak bintéh. Watèe nyan, kheun ngon-ngon watèe mantong imudi, droeneuh bèk lé neupakèk HP. Droeneuh hai neusaba, bèk neupakèk HP. Pakèk HP cit, kôb trép hana neupakèk HP rayeuk. Pakèk lom HP lé modern nyoe, nyoe pih HP seudeukah gob. 7 thôn nyang ka u likôt acara di Malaya, acara pengajian, donasi, pengajian sosial di Malaya ngon ayah, kheun ureueng nyang na di Malaya, ngon-ngon nyang awai-awai bak Facebook. Ureueng pakon hana neuseumeubeuet lé bak HP. Hai kupike droe hai kumeudawa. Tapi nyoe beuneuteupeu beuh. Nyoe uroe nyoe kamoe nyang na dalam rantô dan bahkan masyarakat nyang na dalam gampông, meunyoe ureueng droeneuh ureueng pesantren uroe nyoe hana tem seumeubeuet, hana tem live bak HP, hana tem bagi-bagi pengajian bak HP, hana tem bagi, tapi keudroe-droe nyoe mantong i dayah meuteuk. Nyan ék beuet i dayah ngon aneuk miet barangkapeue pita, beuet lam gampông bak majlis taklim, hana neutem lhôh bak HP, bèk neupeusalah kamoe teungoh beuh, meunyoe kamoe nyoe jeuet keu ngon mupaki droe. Pakon? Kamoe dalam rantô hana pat kamoe deungoe agama. Di Inggréh pat tinggai geuh, i Amerika tinggai, i luwa nanggroe tinggai. Pat geuneuk tanyong, pat geuneuk teumanyong agama. Nyoe lawét nyoe seulama na HP kan bak HP lôn mantong. Bermacam persoalan geutanyong lé ureueng nyang na dalam rantô dan bahkan na saudara tanyoe ureueng Aceh geumeurantô cit lam kawan kafé tok. Geukeureuja dalam teumpat nyang meunajis. Ban mantong pertanyaan, rab tiep-tiep malam na pertanyaan nyan. Geutupat teumanyong, seubeutôi jih kan han jeuet geuh, jeuet geuh. Tetapi karena na masukan daripada ureuëng nyang hana saban ngon geutanyoe, ipeutamong aliran laén bak geutanyoe, ipeugah, meunyoe memang hana lagée dasar, ka geutapeubuet lagée nyoe, na dalam mazhab pulan, na dalam mazhab pulen, kitab geutan meuragu geuteuk, alah na HP teungku geuteumanyong. Keujadian nyang ban peurtanyaan dalam lhée malam nyang ka likot. Na sidroe ureuëng, gobnyan geukeurija bak teumpat, nyang kheun geutanyoe warong bu lah, bak restoran. Bak restoran nyan, hana lôn peugah pat nanggroe, kok meusaboh ureuëng, tapi di Eropa. Gobnyan nyang na teumpat keurija bak restoran, kafe, toilet. Nyang awak hadir keunan, makanan utama nyang disediakan inan bak warong nyan, sie bui ngon sie thée. Kafe memang. Pajoh bui nyan, pajoh thée. Gobnyan kan jak keurija keunan, hana dong deuh keurija laén. Geutanyong ilée phon. Nyoe biya cukup hék, kumita nomor HP droe. Geupeuturi droe. Lôn teumé nomor HP na ngon tukang kirém. Na peue lôn tanyong ngon biya biu. Peue? Kiban huköm lôn kukeurija bak warong bu, bak restoran nyang meukat bui. Lôn kutagun bui. Óh lheueh nyan kupanggang bui, kupeusieng bui. Haleue lôn kukeurija. Lôn kusok dada. Lôn peugah bak gobnyan, "Pakon teuma lagée nyan keurija, pakon hana keurija teumpat laén? Boh hék dah biya ka tamita, hana teumpat mita pih teumpat keurija. Susah that. Reuncana cit keuneuk teubiet, tapi hana kutuho jak laén lom nyoe. Teukeudi lôn kupeutheun kukeurija inoe ék jeuet." Lôn jaweueb, "Lôn keuneuk peugah han jeuet, droen ka neukeurija. Memang droen hana neupajoh, tapi roh geutanyoe beuh mendukung orang berbuat kejahatan, neuteubiet." Nyang keudua, ya, ilôn na lôn seumayang. Teutapi ilôn meuurusan ngon najih. Hai keurija intan nyan. Kan najih mantong badan, wajéb samak droe 24 jeuem kan. Ha, watée keuneuk seumayang nyan até payah hék manoe. Manoe payah samak droe. Karena keunong darah bui, keunong darah asée. Hai samak aju pakon mah. Karena Nabi hana tanoh daerah nyan. Kau masalah lo. Kiban hana tanoh, pat ka duek awak kah langét. Pat ka duek sampai hana tanoh. Ka meunan Nabi nyoe tinggai lam kota. Ho nyang tajak seumén mandum, aspal mandum. Tanoh jak mita tanoh hana teudepan. Teukeudi na tanoh lam lampôh gob hana tanoh lakée. Lanjut bahasa Inggris. Dan lakée bahasa Aceh, tidak kita nyang putar peugah. Teukeudi hana kusama, jeuet. Nyang peurtanyaan keudua. Lôn seumayang laju, lôn manoe, lôn boh sabon, lôn boh nyoe, lôn boh jih. Ataupun na peue laén keu geulantoe tanoh. Nyang ka meutuléh, samak droe ngon ie pakai tanoh. Geutanyong lé gobnyan. Teukeudi bék tapakai tanoh nyan biya. Tapakai peue bék, tapakai peue cit. Keu pisang nyoe. Keu kayée aju. Kadang nyoe ka meukarat. Ha. Lôn peugah, ini samak dalam mazhab tanyoe, dalam agama tanyoe, tanoh. Meunyoe hana tanoh bagi, tidak. Meunyoe teukeudi hana kuteumé watée seumayang ka abéh bagi, na seumayang aju. Seumayang droe nyan teungoh teuka trok watée bak teumpat nyang suci, na samak na kaba. Na ureuëng peugah, meunyoe memang hana tanoh, hana payah samak, kaifa amkana. Óh lheueh nyan na mazhab laén geupeugah, hana payah samak keucuali kab lé asée. Hai ma, hai ya. Nyoe na peurtanyaan nyan, syedara-syedara tanyoe nyang teungoh dalam rantau, ataupun ureuëng geutanyoe seundiri nyang jiôh deungon teumpat beuet. Gobnyan toe ngon teumpat beuet, tapi hana péng ngon geujak beuet. Teumpat geuteumanyong uroe nyoe bak HP. Teumpat teumanyong uroe nyoe ngon media. Maka tolong berbagilah ilmu. Meunyoe droe teungoh neubuka-buka HP, neureumpok pengajian bak HP beurangkapoe, neutuléh laju bagikan pakon. Kan hana abéh pangkai nyan jai nyang jai that-that. Soe nyang seumeubeuet-seumeubeuet ikeudeh ateueh nama kegiatan agama. Sosial ini adalah cara untuk membantu agama Allah. Makanya ta-live. Lôn live nyoe karena na permintaan. Andai kata hana, hana teungku, barokon-barokon hana ta-live. Meunan cit gurée-gurée tanyoe nyang laén. Meunan cit gurée-gurée ureuëng tuan nyang na inoe gampông. Nyang neuseumeubeuet majlis taklim, neupeuduek HP keu, neubaca kitab deungon masyarakat. Bah na syedara tanyoe nyang simak. Kon tamita péng tanyoe bak HP nyan, kon tamita nyoe tamita jih, tapi menjalani, selamatkan agama Allah dengan cara apapun yang mudah bagi dirimu. Ka. Oh, bak that. Nyoe geutanyoe nyoe ureuëng Islam. Geutanyoe nyoe ureuëng beriman. Aneuëk-aneuëk tanyoe nyoe iman. Aneuëk-aneuëk tanyoe Islam. Dan geutanyoe tinggai untuk sementara nyoe. Kita masih berada di dunia dengan warna desa yang berbeda, dengan warna masyarakat yang berbeda. Tetapi bagaimanapun perbedaan yang ada, kita tetap sama. Kita beriman, walaupun beda gampông, beda warna, beda tempat, beda nyoe, beda jih, beda kehidupan, tetapi aturan untuk mencari kebahagiaan dalam dunia, Allah samakan antara si miskin dan si kaya, antara ureuëng udeb dalam dosa dengan dalam desa ataupun ureuëng udeb dalam kota. Agama hana beda-beda. Ka. Yang menjadi persoalan besar uroe nyoe bak geutanyoe. Makin lama geutanyoe taduek dalam dunia nyoe, tanyoe tatinggai bak ujong dunia uroe nyoe. Tanyoe tatinggai bak masa-masa dunia keuneuk habéh. Meunyoe bala uroe malam ka lheueh ta-eu syedara meutuah. Nyang Nabi peugah hana geupeungeut keunoe. Nabi neupeugah kareuna neupeurintah lé Allah. Nyang neusampaikan lé Rasulullah supaya ngat na peuringatan. Di antara tanda-tanda nyang ka lheueh neupeugah lé Nabi, ata nyan ka deuh-deuh bak geutanyoe. Dan nyang ka lheueh neusampaikan lé Rasulullah, itu adalah bukti kebenaran Rasul geutanyoe dan meunan cit rasul-rasul Nabi nyang laén, rasul-rasul Allah Taala nyang laén, nabi-nabi nyang laén. Ureuëng nyan berbicara di atas siddiq, tabligh, amanah dan fatanah. Tidak ada misi pribadi. Watée jameun-jameun baroe jih, Nabi neukheun sabe. Watée berpisah dengan sahabat, bertemu dengan sahabat. Wasiat Nabi yang paling besar, "Usikum wa nafsi wa iyaya bitaqwallah. Faqad fazal muttaqun." Wasiat Nabi yang paling sering Nabi peugah, "Ittaqillah ainama takun." Takutlah kepada Allah di mana pun kamu berada. Karena ketakwaan, takwa lagée nyang ka lheueh geutanyoe beuet, takwa lagée nyang geubeuet-beuet lé aneuëk geutanyoe dalam dayah, dari kitab Taisir Akhlak, kitab akhlak, dan kitab-kitab tasawuf yang lain, definisi takwa tetap sama, imtisalu awamirillah wajtinabun nawahi, nyan geukheun takwa. Menjunjung tinggi perintah Allah, menjauhi larangan Allah di mana pun kita berada. Nyang taneuk peugah lé geutanyoe malam nyoe, tanyoe nyoe ureuëng takwa, tanyoe ureuëng beriman, tanyoe ureuëng Islam, tapeusapat iman dengan Islam, maka geuboh nan dengan takwa. Takwa yang benar didasari oleh iman yang benar. Takwa yang berkembang, takwa yang bermakna, takwa yang bukan hanya pengakuan lidah biasa. Pengakuan lidah semata-mata adalah takwa yang diwarnai dengan ilmu-ilmu yang sah dalam kehidupan geutanyoe ureuëng yang beragama, yakni ilmu yang bersifatnya ahli sunnah wal jamaah. Pakon takheun ilmu ahli sunnah wal jamaah? Uroe nyoe ka le that iéleumé deungon label agama, teutapi watée tapareksa melenceng jauh daripada agama. Nabi jameun neupeugah bak geutanyoe. Kon bak geutanyoe geupeugah, neupeugah bak sahabat. Lé sahabat neupeugah bak tabi'in. Lé tabi'in neupeugah bak tabi'it tabi'in. Lé tabi'it tabi'in neupeugah bak para alim ulama salaf. Óh lheueh peugah bak ulama khalaf. Óh lheueh nyan neupeugah bak ulama-ulama lheueh nyan. Iya geuh cukup gadôh naseuhat-naseuhat nyan. Iya neuh takot hilang apa yang telah tersampaikan dari Nabi beurujih. Akhirnya, meurumpoklah dalam kehidupan geutanyoe catatan-catatan penting untuk menyelamatkan catatan-catatan yang sangat mahal untuk keselamatan di dunia wal akhirah bagi manusia yang benar-benar yakin kehadiran ke dunia hanya semata-mata untuk mencari ridha Allah. Makanya, peue maka jih? Lagèe neupeugah lé Imam Al-Ghazali bunoe tapeugah, ada orang yang dia berkata, "Aku ini beriman, aku cinta terhadap iman. Aku cinta terhadap aturan Allah dan Rasulullah." Tapi dia itu tidak bisa, tidak memaksakan diri. Dia tidak bersabar. Dia tidak mencintai apa yang telah diputuskan oleh Allah. Maka kamu itu pendusta. Ini kata-kata yang ada dalam kitab Mukhasyafatul Qulub yang neupeugah lé Imam Al-Ghazali. Beliau juga menulis, Imam Syafi'i neutumuléh, Imam Malik neutumuléh, mandum neutumuléh. Bak masa sahabat hana catatan-catatannya. Adakah para alim ulama nyoe pencipta bid'ah? Pelaku-pelaku bid'ah? Ka geujak peugöt kitab, ka geujak terjemah meunoe, terjemah meudéh? Kon. Tidak. Ureueng jameun juga geutumuléh. Nyang neupeutreun lé Allah Al-Qur'an melalui Jibril nyang geuboh nan deungon wahyu. Neuteurimong lé Rasulullah lagèe nyang neupeugah lé Jibril. Dudoe Rasulullah neubaca ayat nyan keupada para sahabat. Lé sahabat nyang kuat ingatan, langsong neuhafal di teumpat. Sahabat-sahabat nyang tak mampu menghafal secepat itu, maka ureueng nyan geutumuléh. Geutuléh. Neutuléh lembaran-lembaran nyan. Bak peue geutumuléh? Geutumuléh bak kulét binatang. Neutumuléh bak kulét kayèe. Neutumuléh bak batèe. Kiban nyang jeuet neutuléh, nyang peunteng geutoh baca. Meunyoe teukeudi geujak jok bak Rasulullah, Nabi hana geutoh tuléh. Nabi ummi. Rasulullah tidak bisa menulis. Meunyoe Rasulullah jeuet neutumuléh, maka lé kafé paléh nyan didakwa Nabi nyang tukang peugöt Quran. Han jeuet teumuléh bak Nabi nyan kan kekurangan, tapi kemuliaan untuk leubeh seulamat. Ka syara tuan. Ah, watèe ka neutumuléh lé para ulama. Peue teuma nyang neutuléh, nyang tanyoe baca lawét nyoe juga ata nyang geutuléh lé ureueng jameun. Lé ureueng jameun nyan pane geutuléh? Geutuléh ata nyang geudeungoe bak ureueng awai lom. Pakon geutuléh? Dum mantong na catatan gobnyan nyang teutuléh. Lagèe nyoe macam agama lawét nyoe. Apalagi meunyoe memang hana catatan sama sekali. Lagu Indonesia Raya teuhafal hingga deungon uroe nyoe karena na pat baca. Ituléh. Hikayat Perang Sabi neutuléh. Nazam-nazam ileumèe agama nyang ka lheueh neupeugah lé ureueng awai neutuléh. Keupeue neutuléh? Sebagai pusaka ilmu yang mereka wariskan untuk generasi-generasi pada masa yang akan datang, termasuk geutanyoe uroe nyoe. Nabi neukheun bak geutanyoe beuh. Neupeugah lé Rasulullah bak geutanyoe umat, peue neukheun lé Nabi? "Usikum wa nafsi wa iyyaya bitaqwallah." Lôn wasiet diri lôn. Artinya Nabi berbicara pada dirinya sendiri, berwasiat untuk anggota pribadinya. Wahai jiwa, wahai raga, takutilah kepada Allah. Wahai hamba Allah, aku berwasiat kepadamu semuanya, jangan sekali-kali kamu melangkahi aturan Allah. Maté tanyoe, pakon hana geubi langkahi aturan Allah? Pakon hana geubi lingkeue aturan Allah? Karena watèe talingkeue aturan Allah, geutanyoe ka tapeugadôh aturan dasar kehidupan, rencana dasar hadir geutanyoe keu dunia. Bèk tuwoe teubeuh, tanyoe jameun tajak keunoe dunia peue tujuan? Kita tidak ada tujuan untuk bermaksiat. Semua manusia yang hadir ke dunia, kafé sendiri, watèe gohlom lahé bak mai, iji ipeugah ijak u dunia dia ibadat. Pat tateupeue nyan? Dalam Al-Quran Allah membicarakan, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a, wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidah la'allakum tasykurun." Tidak ada satu pun manusia yang hadir ke dunia dengan proses kepandaiannya. Hana ureueng nyang lahé keunoe nyang lolos daripada Keuheundak Allah. Hana ureuëng nyang lahé dalam dunia nyoe nyang lepas daripada tanggong jaweueb Allah Taala. Allah Taala nyang peulahé, soe peugah? Quran nyang peugah, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Hai syedara meutuah, hai mak meutuah, wahai para pemuda, wahai para gadis-gadis remaja, wahai jiwa lôn sendiri nyang tukang peugah nyoe bak ureuëng droe, beutasadari droe lé geutanyoe uroe nyoe, lahé tanyoe keu dunia, kita punya maksud dan tujuan. Karena perjanjian kita telah sah dengan Allah di saat kita masih berada di alam rahim, uroe jih. Na tateumé bayang lé keunoe. Kiban udeb tanyoe jameun dalam alam rahim. Nyoe geutanyoe mandum nyang ka lahé keunoe dunia. Kiban hi tanyoe jameun watée taéh dalam pruet mak. Geutanyoe meungeuluh. Tapi ureuëng beriman han meungeuluh. Ureuëng nyang beriman kepada Allah, keluhan itu tidak ada. Kenapa kita mengeluh dengan persoalan dunia? Itu bukti nyata iman kita lemah. Itu bukti nyata ilmu yang kita dapati masih sangat sedikit. Karena Allah ka lheueh peugah, hana peureulée gata hamba tajak mengeluh di atas kehidupan dunia. Kenapa? Karena kamu sendiri telah mengakui, engkau sendiri telah tahu hidup kalian sekarang begini karena permintaan sendiri jameun di alam rahim. Bék mengeluh-mengeluh. Tanyoe watée meureumpok persoalan nyang hana cocok ngon nafsu, watée meureumpok keadaan nyang hana dapat menenangkan jiwa, maka pasrah bak Allah. Ya Allah, lôn ka salah. Roh kulakée lagée nyoe jameun. Kon lôn protes, ya Allah. Neutuka, ya Allah, takot lôn han ék lôn saba. Bak Allah Taala jipeugah, bék meungadu bak ureuëng. I gob na masalah droe. Neubeudôh droe neumeungadu bak lôn. Lôn han ék lôn seuleusai masalah droe. Masalah lôn, masalah lôn, masalah droe dan droe. Cuman tamusyawarah hai tanyoe dalam dunia nyoe. Semoga ada jalan keluar. Tapi bék salah teumpat musyawarah. Allah neupeugah, sigohlom lahé geutanyoe dunia, ka lheueh meutuléh dalam kitab majlis. Andai kata hana meutuléh bak hadis nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah, neucok hadis nyan lé Imam Al-Ghazali neuteurjeumah dengan panjang lebar dalam kitab Majlis Susaniyah. Inan keuh Imam Al-Ghazali berdasarkan di ateueh keadaan yang ada, di ateueh dalil yang ada, akhirnya Imam Al-Ghazali menerjemahkan maksud yang sebenarnya mesti kita pahami. Tanyoe ka na tadeungoe langkah rezeki peuteumuan keuh mawöt nyan ka lheueh na dalam keputusan Allah. Hana peureulée meungeuluh. Jalani. Allah Taala geutanyong bak geutanyoe baroe jih, "Hai hamba," nyan peucakapan langsong, beuh. Tanyoe tapeugah haba deungon Allah. Allah Taala na neukirém malaikat meuwakil, malaikat rahim. Artinya penjaga rahim. Tanyoe dalam rahim ma teuh baroe jih, kon ma teuh tukang urôh. Enggak jeuet salah-salah. Nikmat Allah nyang ka geujok bak geutanyoe luar biasa. Nikmat Allah Taala nyang ka lheueh neubri keu geutanyoe luar biasa banyak. Dubna ukuran banyak nikmat nyang neujok lé Allah, sungguh di luar jangkauan akal geutanyoe manusia. Allah neupeugah, "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Sampai ngon lheueh maté teuh, hana peue tapike dubna nikmat nyang ka lheueh geujok lé Allah. Terlalu banyak. Neupeugah lé Allah Taala, neutanyong bak geutanyoe watée mantong dalam rahim ma teuh. Tanyoe nyoe geuwakili lé Allah Taala na malaikat. Malaikatlah nyang tukang pariksa. Na malaikat rahim, malaikat mawakil. Malaikatlah nyang mengatur pernapasan geutanyoe. Watée lahé dalam pruet ma, sijuek hana sijuek geutanyoe hana soe teupeue. Ma tanyoe hana geuthée tanyoe sijuek. Tapi malaikatlah nyang menormalkan keadaan. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat yang mana yang pada hari ini sudah kita dustakan? Hana teuingat geutanyoe nikmat Allah Taala. Kiban cara geubri makanan keu geutanyoe lé Allah Taala dalam rahim ma teuh. Tanyoe hana tajak u blang, tanyoe hana tameukat, tanyoe hana sapeue. Tapi makanan nyang na bak geutanyoe dalam rahim idéh sép. Allah Taala neupeugét makanan meulalui wasilah ngon bantuan ureuëng syiek teuh. Ureuëng syiek agam geumita péng, ureuëng syiek inong, ijak nyan geucok ata nyan geupeugét keu makanan. Akhirnya tersampaikannya melalui lidah ma, dengan geumamoh lé ma, dengan ie babah ma, dengan ie ludah geuh nyan, deungon macam-macam nyang na bak mak, maka makanan nyan dudoe jeuet keu darah. Darah nyan geusampaikan lé Allah Taala meulalui taloe pusat. Rot nan neupeutamong dalam keuheundak Allah, dalam ileumèe Allah, Allah leubeh neutu'oh. Akhirnya kita berada di dalam rahim dalam keadaan normal, tenang, hana grah, hana deuh, aman. Nyoe nikmat. Pakon uroe nyoe tanyoe ka talawan? Dari gohlom na tanyoe geupeuna lé Allah. Na neutudôk tinggi pangkat yah teuh. Seberapa tinggikah pangkat ayah geutanyoe keupada geutanyoe? Ketahuilah, tanggung jawab beban orang tua laki-laki kepada aneuk leubeh raya daripada gunong nyang na dalam dunia nyoe. Nyang geugulam lé yah geutanyoe leubeh manyang geugulam tugaih nyoe dibandingkan ngon geugulam gunong. Jareueng ureuëng agam geumeungeuluh hék bak geumé bak u. Tapi hana geupeugah lé ureuëng. Hék nyan geupeugulam padé lam blang. Paleng-paleng ah euh geusagai bewok. Tapi óh watée geugulam beban peurasaan nyang na di ateueh keujadian aneuk nyang na lam donya nyoe geutanyoe, mereka terkadang-kadang jatuh dalam keadaan terpuruk. Reuloh. Ketahuilah, ketinggian pangkat orang tua laki-laki melebihi daripada tingginya gunung Himalaya nyang keunoe. Na neutudôk sayang yah keupada geutanyoe, na neutudôk rayeuk beban ayah geutanyoe, tanggong jaweueb yah nyang mereka pikul sebenarnya. Nyang ka jeuet meunyoe yah salah geutanggong jaweueb, yah nyoe akan geupeusalah lé Allah leubeh raya bak salah, bak raya gunong. Keusalahan orang tua meunyoe salah geuatoe aneuk leubeh raya bak raya gunong nyang na dikeue mata geutanyoe. Begitu besarnya dosa yang mereka pikul. Maka sama-sama tanyoe bék lé khianat. Bék rugoe tapeugét maulid malam nyoe. Bék rugoe tapeugét pengajian geutanyoe malam nyoe. Rasulullah telah menggambarkan di atas kebenaran perintah Allah. Kenapa hari ini kita mengkhianati? Kasih sayang mak kepada aneuk lebih dalam daripada dalamnya lautan. Teukeudi hai adoe meutuwah, taneuk jak huem ete, taneuk jak sipat. Dubna droeneuh mak sayang na keu lôn. Paléng-paléng mak geutanyoe beutikui. Katanya, "Mak, na sayang ni droeneuh keu lôn?" Na teungoh jawaban nyang beutôi bak ma teuma nyan tatanyong. Meunyoe peutanyaan nyan beutôi teungoh gét badan geuh bak geudeungoe, maka mak geutanyoe beutikui. Makna tikui nyan peue? Lam tujoh lapéh até taneuk, leubeh lhôk mantong kasih sayang mak dalam até keupada aneuk. Watée tateumanyong bak yah, tabiasa kon geutikui yah. "Ayah, kiban man, abu, bapak, minta tikui nyoe sawen tahu. Kiban ma talông nyang lôn peugah awai nyan?" Ya, geutanyoe. Ya ka? Ureueng agam di teumanyong geutanyoe, ureueng inong di teumanyong geutikui. Nyan na makna. Kenapa ayah melihat ke langit? Kan ék nan teupeu nyang keuneuk jok lé yah teuh, tapi kalau geuteupeue jok, maka jangan khianati. Perjuangan nyoe. Lé droeneuh nyang ka jeuet keu mak, nyang ka jeuet keu yah, neuingat, na peurintah Allah. Mak droeneuh, yah droeneuh nyang ka geuwoe bak Allah, nek tanyoe nyang ka geuwoe bak Allah, juga ureueng nyan hana lewat daripada peurintah nyoe. Semuanya sama. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Beuya keu Allah, takwa keu Allah. Pakon geuyue takwa keu Allah? Supaya ngat sah maté tanyoe dalam Islam. Wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Meusidroe hanjeuet maté. Bék ilée maté keuh. Meunyoe maté kah kon di ateueh agama lôn, geupeugah lé Allah. Artinya, jangan coba-coba masuk dalam alam barzakh kalau kamu pulang dengan membawa dosa. Ka. Geutanyong lé Allah Taala bak geutanyoe dalam rahim mak teuh beureuji. Hai hamba, kiban ikah na reuncana kajak u donya? Peue na teupeu tajaweueb, "Lôn jak, ya Allah." Peue buet kajak u donya? Madza taf'al? Apa yang akan engkau kerjakan setelah engkau sampai ke dunia? Nan teupeu tajaweueb bèk tuwoe teuh. Nyoe tapeuingat supaya bèk tuwoe. Sabab meusidroe geutanyoe hana teuingat lé nyang tapeugah jameun dalam rahim mak. Geutanyoe uroe nyoe ka jipeulalée lé donya. Tanyoe uroe nyoe dibalot-balot lé nafsu. Tanyoe uroe nyoe ka jipeulaku lé syaitan. Akhirnya kita terjebak dengan permainan yang tidak ada ujungnya. Geutanyoe uroe nyoe terlena dengan indahnya dunia. Padahal Al-Quran, dalam Al-Quran ka lheueh neupeugah, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Jangan engkau tertipu dengan indahnya dunia. Kenapa? Karena dunia ini adalah tipuan. Maknanya fatamorgana yang tak pernah ada kejelasannya. Bayang-bayang. Nirwananya dunia, kebahagiaannya dalam kebahagiaan yang ada dalam dunia adalah fatamorgana, bagaikan debu yang berterbangan. Hana kejelasan. Hebat that geutanyoe dalam dunia nyoe, kaya geutanyoe. Ma ureueng kaya nyan hana maté geuh. Raya that pangkat geutanyoe, dubna raya pangkat geutanyoe. Soekarno jameun presiden, ureueng po Indonesia, ka lam kuburan nyan cit lom. Teungku Haji Soeharto, ka lam liang lahat nyan cit lom. B.J. Habibie nyang taturi lé geutanyoe presiden Indonesia, kon keunan cit jak. Selanjutnya Gus Dur, keunan cit ék. Meunyoe tanyoe i Aceh na wali, i wali keunan cit woe. Oh, bang ka wali hana woe-woe. Wali-wali lam gampông dum ka woe. Putra nyang keuneuk peutheun droe, kalau kematian telah datang, maka tidak ada kekuatan manapun yang bisa mencegah kita untuk hilang daripada kematian. Hana mungkin. Andai kata geutanyoe na takeubah kekuatan di langét, andai kata geutanyoe na takeubah kekuasaan inoe di bumoe, adakah kekuasaan itu bisa menghalangkan geutanyoe daripada dirumpok oleh kematian? Tidak akan pernah. Ka, neutanyong lé Allah, peubuet kah uroe nyoe? Lôn nyang ibadat, ya Allah, han kalawan lôn. Han, ya Allah, beutôi nyang ka kapeugah nyan. Beutôi, ya Allah, nyoe nyang ka kapeugah. Nyoe, ya Allah, mamiet tuwoe kapeugah, neupeuingat lôn, ya Allah. Maka Allah geupeugah dalam Al-Quran, "Fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Hai syedara lôn tuan, hai abang-abang lôn tuan, hai kakak-kakak lôn tuan, wahai muslimin muslimat di mana pun berada, jangan pernah kita coba-coba marah. Jangan pernah kita merasa kita ini telah disalahkan. Dengarkanlah, "Fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Kenapa Allah mengirimkan peringatan dalam kehidupan kita? Di saat kita telah berbuat salah, di saat kita sudah tersalah dalam pandangan agama, maka hadir orang-orang yang membicarakan kebenaran, mengajak kita untuk kembali kepada alam yang benar, mengajak kita untuk meninggalkan yang namanya hal yang salah, untuk menghentikan yang namanya kemaksiatan yang sedang kita lakukan. Jangan coba-coba, jangan pernah kita marah terhadap orang yang mengarahkan kita dalam kebaikan. Kenapa? Orang itu melakukan, "Fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Allah lah yang memberi perintah, "Ingatkan hamba-hambaku, ingatkan dirimu, ingatkan para hamba-hambaku yang mereka telah melupakan pulang untuk akhirat." Siapa saja yang telah tersesat menuju kepada arah pulang, menuju dalam ridhaku, ajak mereka, ambil mereka, jemput mereka. Jangan kamu biarkan saudaramu berada dalam neraka. Bah, meunyoe hana ayat nyoe pih lôn hana bangai kupeugah nyoe bak droeneuh. Peue na laba aku lôn kupeugah nyoe bak droeneuh. Na niat upah lôn malam nyoe, na gaji lôn nyoe. Hana. Tetapi kupeugah nyoe, idlong pikiran lôn peugah bak droe lôn. Fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Tugas kita ke dunia apa? Bukan mengumpulkan dunia. Sehebat apapun kita menghimpunkan dunia, tetap dunia, tetap dunia itu pada dunia, padahal dunianya sebenarnya kita tidak bisa mengikuti permainan dunia. Kenapa? Karena juga kita ini bahagian daripada dunia. Cuma, dunia ini tempat kehadiran pertama. Selanjutnya, kita akan berpindah dalam alam barzakh. Apa saja yang telah kita keluh kesahkan di dunia, maka itu semua akan kembali kepada dunia, bagaikan hal yang tak pernah kita memintanya. Le ureuëng nyang ka meuninggai-meuninggai. Peugah. Ramé ureuëng awai-awai nyang ka neuwoe dalam alam barzakh. Syedara-syedara tanyoe, mak-mak geutanyoe. Mereka telah menyesal karena mereka telah hilang program dasar jak u dunia. Teungku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi na takheun nyan. Beurangkaban beurangkakri, tetap Allah hana geubri geutanyoe tinggai nyoe sabe-sabe. Nyoe geutanyoe ka trok keunoe dunia. Soe tukang mé geutanyoe dunia? Allah. Allah menghadirkan kita dalam keadaan bayi yang tak mengerti apa-apa. Makanya dalam Quran pun kheun, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Pertama kali kamu hadir ke dunia, kamu tidak mengerti apa-apa. Kita punya mata, tapi tak melihat. Punya mulut tak bicara. Punya telinga tak mendengar. Punya tangan tak meraba. Punya kaki tak berjalan. Punya hati tapi tak punya perasaan. Nyang tiban lahé teungku teutiek geutanyoe inan. Geucok lima bleuen, geumé bak teumpat manok. Geumé bak ember geuteumanok. Geubalot geutanyoe deungon ija. Óh lheueh nyan geucok lima bleuen nyan geujok bak ma teuh. Lima geutanyoe nyan meunyo na ié susu geubri. Mengertikah kita dengan kehadiran kita ke dunia? Kita belum mengerti. Nyang na tanyoe klik sabe-sabe. Na ureuëng tanyong, "Pakon ilée aneuk miet nyang lahé u donya mandum iklik ubé raya?" Dan meunyo hana iklik pih teungku susah tanyoe ureuëng nonton. Teukeudi na aneuk miet ban lahé kan, hai tem klik. Nyan bidang susah hai. Sampai icok aneuk miet gantung-gantung, yo, yo. Ipike pat meuthon. Meunyo biet hai tem klik, siapa beungah ya deh. Ada tu hubung kubah aneuk miet. Ngat iklik. Rupanya, oh, até hana taklik susah gob. Ban trok tanyoe ubé raya taklik, teuthét lidah ubé raya item. Ka trok tanyoe dunia. Kita telah membuat dunia ini tersenyum dengan kehadiran kita. Usahakan kalau kita pulang mereka menangis. Bék óh watée maté tanyoe ikhém gob, óh watée maté tanyoe icah gob. Ka kumah, kumah ka. Imeudoa lé ureuëng maté nyan. Pakon udeb tanyoe lam gampông lagée udeb bak jeulatang. Soe nyang duek di sampéng tanyoe gadai. Ilanya lheueh buet teuh. Lagée keunong reuhat keunong geutanyoe. Brok na akai. Lidah tanyoe tajam leubeh bak mata silée. Sigoe-goe tapeuteubiet narit, lhée naléh tanoh igalai, ipeutaba, han glah sakét até. Nyan ban sakét. Kita. Ka lahé tanyoe dunia, tamong ubé raya, pakon ilée tanyoe taklik nan tukon. Na trok meunan kan beuet? Kami hana kupeugah. Walau. Alhamdulillah, berarti ka kudoa nyan. Ha, bék lé tapeugah meuninggai meulahé gohlom tanoh. Nyoe bit-bit nyoe sang nyang duek ikeue droe malam nyoe kon ureuëng arwah. Ha, kon ureuëng bit-bit na arwah. Hai droe keudroe dah hana teusoleh. Udeb lagée udeb lam hujurat. Ban lahé tanyoe keunoe dunia, geutanyoe taklik. Na ureuëng teumanyong. Nyoe di ateueh peurtanyaan keunoe. Kenapa sebenarnya bayi yang dilahirkan ke dunia mereka menangis? Nan tukon peugah. Seupôt. Geutanyoe ban trok dalam dunia nyoe, seupôt hana deuh sapeue. La ta'lamuna syai'a, punya mata tak melihat. Mata na ban lahé teubleuet, tapi hana deuh sapeue. Hana teuh. Nyang keu nyan iklik aneuk miet ban lahé. Teukeujot. Mai deh lam rahim mak ibagi, ideh na listrik pun lagi set pribadi. Nah, lempu ini yang hana tepat bagi berdua oleh Allah Taala. Anak dendam lempu deh. Peugah sabe-sabe. Han patéh sadia. Han patéh mantong bak ureuëng mumé nyang galo bak komputer. Na peungeuh pun hana. Meunyo hana peungeuh, hana deuh, hana mé dalam lah. Hai, lheueh neujak bak dokto, bék nut, bék tinggi-tinggi, bék trok meunan bék tapeugah. Nyan hana keu peuingat meunduku dah. Peungeuh teungku inan. Itengok aman di deh keudroe deuh, hôi tangieng deuh. Trok keunoe donya meuteukeujot teuh. Pakon teukeujot? Geulap. Adak lahé lam peungeuh, adak lahé dalam bola listrik, teutap klik geutanyoe. Nyang hana klik adak lahé, nyang ka aneuk nong. Pakon aneuk nong ka teuseupôt, teutrok luwa peungoh ju. Ka lam kurong jih lam pruet saruet mai. Ataupun binatang-binatang laén. Hana jak klik jih. Tanyoe manusia nyang sibuk. Bak lakée jak han beungoh uroe, ya Allah, uroe nyoe aju neupeulahé, bék ilée lahé. Ka éh inan jih mantong. Kumah ka trok beudé. Han, ya Allah, bék kapeugah han. Hana kateupeue pajoh trok beudé. Ilong, ya Allah, kupajoh peue nyang neubi lé Droeneuh. Han kupatéh. Pakon han patéh, ya Allah? Maka peureudée-peureudée trieng pajoh, hana kateupeue. Phon ipeugah hai pajoh nyoe, ipajoh jih lagée kah. Tapi trok donya na kateupeue umpeuen ma keuh. Peue lagée umpeuen meuruwa. Meunan lah kira-kira. Beungéh keu Allah. Ka lheueh neupeuingat keunoe. Meunyoe paleng-paleng ka duek inoe lam dalam nyoe hai manusia meutuwah. Meunyoe kah tinggai inoe kapajoh dara, tapi pakri kah trok donya akan kapajoh nyang leubeh beurmasalah. Ya Allah, hai lé nyoe ya Allah, neumé baju geude. Karena berat that tanggung. Teukeudi Allah Taala juga lagée nyan, kita sebenarnya diundang oleh Allah untuk hadir ke dunia. Kita ini pilihan. Nyoe nyang ka trok-trok keunoe donya kan? Nyoe tanyoe nyang ka trok-trok u donya nyoe, nyoe tanyoe undangan Allah. Ladôm lheueh geuundang teulat, pakon han sép khauri. Kana geutanyoe jak bak khauri, teulat tajak. Mending na teukuah boh pana. Silumoe ka abéh ka ijroh boh manok. Nyang ubé raya salah ureueng po rumoh. Nyang meupeugah khanduri ubé raya undang ureueng di gampông. Adroe pernah boh manok, boh manok barô ijroh boh tanyoe. Empet-pet. Sebenarnya geutanyoe ék ka terundang ka jeuet. Tanyoe ka geuundang lé Allah Taala u dunia, maka berbaik-baiklah. Nyang susah teungku, meunyoe aneuk miet óh watée lahé keuneuk iklik. Teukeudi meunyoe ureueng lahé keunoe donya, ban lahé uroe phon, trok u donya takhém ubé-bé raya, nyan teungku, ma teuteungoh madeueng geuplueng wong. Maka ban lahé aneuk miet kan ban trok u luwa, ka gét teusuet u luwa, lheueh ban imat lé bidan, ha, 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 ha. Ka trok kèe keunoe. Nyan rumoh-rumoh sakét iyue geutanyoe. Hana soe teurimong, pakon? Nyoe ikira bermasalah. Ya ureueng. Ureueng ban lahé keunoe lam donya geuklik karena dalam kegelapan. Pakon gelap? Ad-dunya zulmun. Ad-dunya zulmun, dunia ini penuh dengan kegelapan. Pakon seupôt donya? Karena dipenuhi dengan bermacam-macam dosa. Dosa itu penuh dengan kegelapan. Gambaran dosa geukheun dengan zulmun. Orang yang zalim, orang berada dalam kegelapan. Nyang keujeuet meunyoe ureueng meudosa, tanyoe ureueng meudosa, han tatem mita ileumèe agama, sepanjang masa kita dalam kegelapan. Jak barangkaho teungku hana kesimpulan. Geutanyoe ban lahé dalam dunia nyoe meunan laju lam seupôt nyan teubiet-teubiet. Hana teubiet-teubiet. Meunyoe peureulèe keu peungeuh, carilah ilmu agama. Man kiban cara tapeutrang donya geutanyoe, donya pribadi teuh. Wan nuru ilmu, untuk mencari cahaya di dunia hanya dengan ilmu agama. Ka. Ka lahé tanyoe donya, ban lahé teubiet taklik. Nan tujan taklik lom. Meunyoe ureueng nyang mantong udép, tanyoe ka maté na gob udép. Meunyoe keuhilangan geutanyoe sakét keu ureueng laén, maka artinya weueh gob di maté tanyoe, nyang iklik gob. Tanyoe nan tujan taklik, kon teungoh maté teuh. Meunyoe mantong inoe lam donya, janazah geutanyoe cuma heran, penasaran. Kita tidak tahu apa yang sedang terjadi. Tanyoe hana gèt mengerti. Peue maté, peue kon. Tateupeue droe, tateupeue. Tapi tapeugah hanjeuet. Kita kaku tidak bisa bergerak. Takalon tuboh tanyoe imè lé ureueng laén, imè bak kama manoe, seumanoe. Geutanyoe mantong tateumanyong, peue ka maté lôn, peue gohlom. Óh lheueh nyan icok lé ureueng ipatamong lé ija kafan, peue ka maté lôn, peue gohlom. Mantong nyoe nyoe kon, masih bagaikan di alam mimpi. Nan tujan barô teukeujot biet-biet. Fa idza mata istaqadha. Maté biet-biet, watèe ka trok dalam alam barzakh, ka geujeulok dalam liang lahat, ka lheueh geutôb ngon papeuen keurunda, geubeudôh ureueng geuwoe u rumoh maséng-maséng, tinggai geutanyoe dalam kuburan seubatang kara, tiba-tiba datanglah malaikat. Mereka berkata, "Man rabbuka?" Peue ka maté. Ah, kamoe. Nan tukon taklid. Taklid karena lam seupôt. Begitu trok lam kubu seupôt, makbarah nyan leubeh seupôt daripada dunia. Sebab kegelapan alam barzakh, kitalah yang membawanya. Api neraka nanti pada hari kiamat, kitalah yang mengumpulkan dosa-dosa di dunia. Makin raya dosa, makin raya apui nuraka jatah geutanyoe untuk geusiksa lé Allah Taala. Pakon geupeututong nuraka lé Allah? Itu sebagai jawaban bagi para pendusta dalam agama Allah yang telah menyalahi dengan wasiat Rasulullah. Ngon na maulid malam nyoe, sadarilah, kita ini sebenarnya dihadirkan bukan untuk ahli neraka, tetapi kehadiran kita ke dunia sebenarnya kita menjemput hiasan nikmat yang na dalam syurga. Jak u donya, cok peue nyang mungkin, cok peue nyang na, nyang jeuet tapuwoe keudéh uroe kiamat, bèk tapuwoe desya syedara meutuwah. Makin le tapuwoe desya lam donya, makin raya hu apui nuraka teungoh uroe kiamat. Makin le masalah tanyoe dalam dunia, makin susah geutanyoe selesaikan pada hari kiamat. Hidupmu hanya sementara, tapi pertanggungjawabanmu luar biasa. Udép pura-pura lam donya nyoe, tapi tanggong jaweueb biet-biet. Harta geutanyoe dari pane? Nyang tanyoe bak tamita péng uroe malam desya teupeu amak, bak tapeusép-peusép péng keu beulanja udép, bak tapeuleumah-peuleumah droe na barangkapeue inoe lam donya, desya uroe-uroe malam, roh meupeungeut gob, ata-ata aneuk yatim teupo lé ka takot, ureueng-ureueng gasien teuh lé ka tapeungeut. Dumpeue tacok ureueng nyoe, hana masalah. Ingat beuh, harta nyang tanyoe mita, meuninggai geutanyoe jeuet keu pusaka gob. Iweuek lé gob, mereka hanya mau menerima harta, tapi dosa yang terjadi di saat kita mencari harta, dosa itu tanggung jawab kita pribadi, kitalah yang akan memikulnya hingga dengan uroe kiamat. Gohlom na lam donya nyoe, ureueng óh watèe malam weuek harta i rumoh, malam weuek harta pusaka, ibeudôh aneuk, ibeudôh keuluwarga. Tiga ngon icok harta, maka mereka meunaik item tanggong dosa-dosa geutanyoe nyang tukang mita harta hana barang. Nyang ramé awak cok harta. Nyang malam nyoe maté deungon mulai deungon beungoh kaitan nyang pat surat taneuh. Surat keudéh jih bak kubah. Aneuk leumo nyang geupeurahai jih nyan teupo. Blang nyang geukubah nyan na ceue. Lampôh nyang geubloe baroesa nyan pat geukubah surat. Diungkét mandum lé keuluwarga. Dosa geutanyoe meusidroe ngon tanyoe. Ini permainan dunia. Oh, geutanyoe lagèe nyoe cit. Oh, geutanyoe akan taikot dalam bahagian kehancuran nyan cit. Begitu trok malaikat geutanyong bak geutanyoe lam kuburan, "Man rabbuka?" Kalau seandainya semua pertanyaan yang diajukan tidak ada yang bisa kita berikan jawaban, jelas. Oh, jelas. Makbarah dulmat, dulmatun abada. Kuburan geutanyoe akan gelap selama-lamanya. Tanyoe ban trok lam kubu, taklik ubé raya. Nan tujan takhém. Barô takhém nan tujan. Watèe lheueh tabri jawaban nyang beutôi keu malaikat, barô itamong cahya. Nyan keuh barô bahagia. Lagèe geutanyoe lahé u donya pih, hana klik sabé-sabé. Aneuk miet lahé imoe, padum trép iklik? Paléng-paléng 2 buleuen. Paléng-paléng sibuleuen. Meunyoe ka deuh ka ureueng lagèe geutanyoe, ka takhém keudroe teuh. Ban tateupeue hana jadi seupôt, bubena ya takhém. Padahai watèe ban lahé u donya nyoe, bèk ilèe tapeugah gob, ma teuh hana teuthô. Nan jadi hana peue tapeuca-peuca ngon ban lahé, hai teupasu jih. Kloi. Tanyoe ban lahé klo, mata buta, punyueng klo, lidah na meugerak that. Nyan ban lahé, pajan barô na pergerakan? Di saat Allah mengatakan, "Wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidah." Mata dan punyueng ka na, alat jih na, tapi pendengaran gohlom na, penglihatan gohlom na. Dengan rahmat Allah, Allah geusambong bulèe mata, Allah Taala geusambong urat mata geutanyoe. Allah geusambong alat pendengaran geutanyoe. Allah geupeukonek pita suara geutanyoe dengan gerakan lidah geutanyoe. Itu rahmat Allah yang luar biasa. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? Nikmat mana lagi yang kita dustakan? Kan hana hék teungku tapeugah haba kan? Babah, babah thot, lidah, lidah thot, igoe, igoe thot, peugah haba 24 jeuem. Rata ureuëng meureumpok ngon geutanyoe, tetapi bahasa nyang geutanyoe keluarkan berbeda. Nyang meugerak-gerak babah sagai, na neupeurati droeneuh. Hai. Keunoe kajak ilée. Soe seutèl sampai iteubiet keunoe kajak ilée. Pakon até tapeudeb kasét lagu dangdut, han iteubiet lagu rock. Takheun meukeue bak kasét. Nyoe ilôn hana kupeureulée lagu baroe. Ilôn lagu uroe nyoe peureulée. Ék mubalek di musoh. Meunoe, nyoe kasét tip jameun. Taculok lam tip. Tatigon play. Udeb. Lagu nyang na bak kasét nyan reukaman nyang kana. Dudoe tatigon sigoe treuk, beuteubiet lagu laén lom. Ék na? Ada that. Seulama gohlom putôh kasét, ada that itu dia. Tapi su geutanyoe kan, nyoe rahmat. Pakon taingkari nikmat nyoe, neupeugah lé Allah. Hai, su kah nyan lôn bi. Nyang hireuen geutanyoe, ilôn cukup brat hireuen keudroe. Ka 2 jeuem lôn kupeugah haba ngon droeneuh, ka 2 jeuem kupeugah haba ngon droeneuh. Tapi, su nyang teubiet ka gata that ka. Idroe nyang deungoe pih ka lagée-lagée that, meugerak-gerak babah lôn lagée that, tapi su nyang teubiet laén-laén. Nyan nikmat lôn, bék tapulo-ulo. Takawot ureuëng keunoe kajak ilée. Takheun sigoe treuk, "Oh, bék ilée kajak." Nyang ideungoe lé ureuëng, phon keunoe kajak ilée. Ideungoe sigoe treuk, bék ilée kajak. Babah-babah thot, nafah-nafah thot, pakon sigoe iteubiet su kajak, pakon sigoe treuk, bék kajak. Nyan pat tukang, pat teumpat seutèl. Nan teumpat nyan. Nam phom lé kupeugah. Pat teumpat seutèl sampai meunan iteubiet. Hana teupat. Ilôn pih hana teupat. Man nyang tateupeue nyang na peugah putra si tabiat. Niat Allah. Kenapa kita tidak pernah bermunajah kepada Allah? Pakon hana pernah sadar geutanyoe nikmat nyang ka geujok lé Allah? Begitu banyak nikmat yang Allah Ta'ala berikan, kenapa kita khianati? Maka kepada adik-adik ulôn tuan, para gadis-gadis remaja, para santriwan dan santriwati, mandum mi dan ayah muslimin wal muslimat nyang neujak bak pengajian malam nyoe. Semoga geutanyoe rôh dalam kawan ureuëng nyang mensyukuri nikmat. Nikmat yang sebenarnya adalah mengamalkan apa yang telah diarahkan oleh Baginda Nabi Muhammad dalam aturan iman dan pertahankan misi kita dalam Islam. Islam ini akan berkembang bila seandainya kita paham dengan ilmu agama. Islam yang ada pada kita akan padam kalau seandainya kita membiarkan diri dalam kebodohan. Bék na lé ureuëng dalam gampông geutanyoe, leubeh-leubeh panitia dakwah malam nyoe, panitia pengajian malam nyoe, dan masyarakat nyang na bak malam nyoe. Bék lé rôh tanyoe teungku ureuëng ingkar nikmat Allah. Allah Ta'ala geubri nikmat udeb. Allah Ta'ala geubri nikmat geutanyoe dalam dunia nyoe bermacam-macam nikmat. Itu fasilitas supaya kita mendapatkan kemuliaan nanti pada hari kiamat. Bék lé neutinggai seumayang tu. Ureuëng tinggai seumayang han geutueng lé Rasulullah uroe kiamat. Bék lé takhianat, karena Allah ka lheueh peugah, "La takhunu 'ala Allah." Bék takhianat keu lôn, "Wa la takhunu 'ala Rasulillah." Bék takhianat Nabi lôn. Artinya, jangan engkau mendustakan aku, jangan engkau dustakan nabiku. Besar kali perjuangan para nabi-nabi. Besar sangat perjuangan nabimu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hék that-that geupejuang lé Rasulullah. Tanyoe nak seulamat dunia dan akhirat. "Wa la takhunu 'ala amanatikum wa antum ta'lamun." Mulai malam nyoe syedara meutuah, tatobat keudeh. Bék lé rôh geutanyoe ureuëng nyang khianat agama, amanah nyang ka lheueh geujok lé Allah. Nabi neukheun bak geutanyoe, "Alaikum bisunnati." Wahai umatku, wahai bandum yang beriman, aku perintahkan kepadamu, aku wasiatkan kepadamu, alaikum bisunnati, wajib gata tajalani sunnah lôn. Peue sunnah Rasulullah, artinya agama nyang ka lheueh geukeubah lé Nabi. Sumbernya di mana? Sumber nyang na bak agama Rasulullah. Lagée Nabi peugah jameun, lheueh neuteurimong ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Setelah ayat itu diturunkan, setelah Rasulullah mengkhabarkan Abu Bakar menangis sejadi-jadinya. Para sahabat awalnya tertawa, para sahabat awalnya bergembira, tetapi setelah tahu maksud daripada Allah geupeutreun ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati," mandum sahabat geuklik geurôh ié mata. Kenapa? Sebentar lagi ureuëng nyoe akan berpisah dengan Rasulullah. Tetapi Nabi geupeugah, "Wahai para sahabat, aku tidak mewariskan harta benda kepadamu. Wahai aneuk-aneuk meutuwah, wahai aneuk lôn," geupeugah Rasulullah. "Wahai para sahabat lôn, wahai para keturunan lôn, aku tidak meninggalkan kepada kita, aku tidak mewariskan kepada anda semuanya dengan harta yang berlimpah. Tetapi yang aku wariskan kepadamu adalah ilmu agama." Nyoe ingat, Nabi ka wafeuet, malam nyoe tanyoe tapeugah Maulid Nabi, artinya tajak cok BU. Nyoe malam nyoe tajak cok wasiet Nabi. Peue Nabi peugah? Meunyoe tanyoe beutôi-beutôi Nabi tayakini, Nabi sayang kepada geutanyoe, cintailah Rasulullah dari lubuk hati yang paling dalam. Kalau dari dulu kita tidak mencintai Rasulullah dengan setulus hati, maka mulai malam nyoe cinta Rasulullah dengan sebenar-benarnya. Kiban cara? Meunyoe cinta Nabi, amalkan nyang Nabi peugah. Bék rôh tanyoe ureuëng peubuet dosa, bék rôh tanyoe ureuëng puweueh Nabi Muhammad. Artinya bék tapeumalée Nabi lah. Kiban malée keu Nabi ngon buet geutanyoe? Malée Nabi ngon geutanyoe, malée Nabi ngon Allah. Meunyoe geutanyoe ka deuh tapeubuet maksiat, aneuk tanyoe jok bak teumpat pendidikan agama. Hai aneuk meutuwah nyang na ma na ayah, mandum tanyoe na ma na ayah, pelajarilah ilmu agama yang sempurna supaya bék meukarat ureuëng syik geutanyoe di alam barzakh. Bék hék that ma tanyoe bak geumita harta nyang beureukat dalam dunia nyoe. Meunyoe tanyoe aneuk ka deuh tapeubuet maksiat, meunyoe tanyoe aneuk hana taseumayang, ma ngon yah teuna ka seumayang, tanyoe tapeubuet maksiat, nyan harta nyang geumita lé ma cukup treb meurumpok harta nyan ngat beureukat. Meunyoe peureulée ngat mudah udeb dalam dunia nyoe, jalani peurintah Allah, mandum beuna dalam neubeuet, bék jak pri-pri beuet, bék peugét-peugét alasan. Nabi neukheun, "Taraktu amraini in tamassaktum bihima lam tazillu abada." Aku tidak meninggalkan kepada kalian, aku tidak mempusakakan kalian harta dan benda, tapi hadiah daripada lôn, Nabi neupeugah, aku akan mempusakai kalian dengan Al-Quran dan hadis. Aku akan memberikan kepada kalian ijma nanti daripada para ulama. Artinya kalangan ulama-ulama dari sahabat, kalangan-kalangan ulama, keputusan ulama yang ada di tengah-tengah kalian, mereka adalah sebagai pegangan. Nyoe wasiat Rasulullah. Óh lheueh nyan lom, tanyoe na kias dalam udeb nyoe. Quran, hadis, ijma, kias, inilah keputusan untuk keselamatan. Rasulullah hadir ke dunia tidak membawa harta. Rasulullah pulang juga tidak meninggalkan harta. Tapi Rasulullah hadir hanya menerima agama yang Rasulullah wariskan kepada kita umat, kepada kita semuanya. Rasulullah mewariskan agama beserta ilmu yang ada di dalamnya. Kehadiran Nabi Muhammad hanya untuk menerima keputusan Allah. Rasulullah tidak memberikan yang lain kepada umatnya, hanya memberikan wasiat-wasiat Allah. Wasiat itu ada dalam ilmu agama. Wasiat itu sudah jelas dalam ketetapan agama. Semoga kita mau ikut ambil bahagian dalam menerima warisan daripada Nabi Muhammad. Maka syedara-syedara meutuwah, meunyoe droeneuh ka neutem jak beuet, meunyoe droeneuh ka neutem deungoe beuet, droeneuh ka rôh ureuëng teurimong harta pusaka bak Rasulullah yang lebih berharga daripada intan, berlian dan permata. Wallahu a'lam. Assalamualaikum, Amia. Waalaikumsalam. Apakah orang yang putus asa dan ureuëng yang mengeluh termasuk pendusta? Brat. Keuledak peugah. Hanjeuet mengeluh-mengeluh. Meunyoe mengeluh bak Allah. Bék tho nyang meurumpok, tanyong ho kujak lôn. Idop droe tanyong ho jak, tanyong ayam nyan. Ho kujak lôn, bak kuduek lôn. Bak kaduek aju panyang mungken, jipeugah ikét droe kutampat duek. Ka tanyong nyoe, ka tanyong jih, na bri gét gob-gob jih. Ha? Jadi meunoe, meunyoe le that tameungeuluh ngku, hana gét. Ka lheueh geupeugah lé Allah lam Quran, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat. La taqnatu an rahmatillah." Jangan kamu berputus asa, berkeluh kesah daripada apa yang telah diberikan oleh Allah. Terima saja apa adanya, itu yang terbaik. Meunyoe tanyoe han tapatéh, berarti geutanyoe ka tabalek garéh, Bu. Nyoe pertanyaan, meunyoe tanyoe le that tameungeuluh di ateueh kehidupan dunia, na geukira pendusta, kiban han? Tanyoe ban lheueh tapeugah, "Amantu billah," lôn meuiman ngon Allah. Bèk geupeurusah, "Ya Allah, aku jak lôn." Meunyoe teukeudi deuh tadeungoe tageukheun di Allah Taala, kan deuh. Allah Taala nyang teudeungoe, "Ya Allah, Tuhanku, meunyoe meunoe Nabi cobaan keu lôn, ya Allah, aku jak lôn." Geutanyong lé Allah, "Kiban man, peue ka duek inan, peue kubuang lam hujurat?" "Ya Allah, inoe mantong." Engkon-engkon tutoe. Tasabah aju idéh lé, beutôi. Tapeugah susah that, geutanyoe kon susah gob. Nyang tapeugah lé tameurateb putra ilée. "Allahumma la mani'a lima ataita." Nyan droe tapeugah, "Allahumma la mani'a lima ataita." Ya Allah, hana soe tham nyang droe ka neujok. "Wa la mu'tiya lima mana'ta." Dan meunyoe ka neutham droe, ya Allah Taala, hana soe jok. "Allahumma la mani'a lima ataita," hana soe keuneuk tham nyang neujok lé droe. "Wa la mu'tiya lima mana'ta," hana soe jok nyang neutham lé droe, ya Allah. "Wa la radda lima qadaita." Ya Allah, hana soe keuneuk plueng daripada keuputusan droe. Berarti tanyoe lheueh tabaca ata nyan mantong na meungeuluh. Berarti tanyoe tabaca ata nyan hana sadar. Hana waras. Nah, nyan meunyoe mantong akai meungeuluh-meungeuluh, ci jak rumoh sakét, cicik darah. Meunyoe hai rumpok, rumoh sakét lam do, ha, ci jak keudéh Banda Aceh jalan kakap. Nah, nyan biasa meunyoe hai rumpok bajèe ijo nyan boleh. Nah, bèk ilèe tapeubungoh droe gohlom trok deh. Nah, nyan geukheun ureueng gila, gila dengan aturan yang ada. "Ilahi anta maqsudi," nyan tapeurah lom. "Ilahi anta maqsudi." Ya Allah, droe tujuan lôn. Ya, geupeugah lé Allah. Peubuet keu putra ikah ka tujuan droe keu lôn, peubuet ikah ka meuca lôn. "Wa ridhaka matlubi," kupreh ridha droe, ya Allah. Ka pike kah mangat that kubi ridha lôn keu kah? Ilôn, ya Allah, nyang penting ridha Nabi, barangkabri, barangkakri kuteurimong. Hai, nyoe ku ridha keu kah, kubi syeuruga keu kah, tapi kupeumaté lakoe keu jeuet. Ilôn, ya Allah, peue meulakoe nyan neupeumaté, lakoe-lakoe awai meukeumah. Lôn-lôn, ya Allah Taala, jeuet meuninggai. Nyang bèk, ya Allah, hana neuridha keu lôn. Nyang keujeuet udép lam donya nyoe, tanyoe bèk salah. Tanyoe keunan tapeugah, nyan tuwoe tapeugah nyan. Ya Allah, lôn mita ridha droe, ya Allah, neusayang keu lôn. Ilôn, ya Allah, meunyoe neubi syeuruga, laén meurangkapeue jeuet. Ilôn lam bèk, ya Allah, Teungku hana neujok syeuruga. Meunyoe teukeudi susah, ya Allah, beususah hai keudéh. Hana peue-peue, ya Allah. Ilôn nyang penting maté beuseulamat iman. Ya Allah, lôn trok lam kubu bèk na azeub. Neubi, ya Allah, uroe kiamat ilôn bèk trép-trép that inan. Ilôn neupeutamong di dalam syeuruga. That jai peue ka lakèe, bèk ka seumayang that. Ya Allah, dak jareueng-jareueng kuseumayang, ya Allah, neupeumaáh. Nyan hana meuáh, Teungku. Meunyoe Allah geuneuk peumeuáh, geupuruh tanyoe lam kawan ureueng seumayang, bèk le that meungeuluh. Ha? Ha, meukaleueng ngon ayat Allah Taala tu. Ui, lé ka pura tu. Ih, ilôn nyang kupakèk kacamata, meunyoe baca han deuh, meunyoe kungieng keunan ukeue hana kacamata, han deuh cit, maka serba salah. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Meuseu tanyoe taseumbahyang. Tapi na bulèe mie. Bak tika musala. Meunyoe tiep kiban. Tajai keu budaya. Dan meunyoe le kiban. Neubri jawaban di Abiya. Dan huköm seumbahyang ureueng nyang Ureueng seumayang sigoe ngon bulèe mie. Nyoe soe dong imum mie apa ureueng? Bulèe mie najih, bangki. Binatang nyang udép jih hanjeuet tapajoh, ladôm binatang jih hanjeuet tapajoh asoe. Adak beutasie that asoe jih hana haleue. Nyan bulèe jih seulama mantong bak badan, meunyoe tamat-mat suci, keucuali bui ngon asèe. Mie teungoh udép, Tagusok-gusok badan jih. Meunyo hana deuh najih bak badan, nyan hana najih. Tapi bulée binatang nyang hanjeuet tapajoh asoe, rhot bulée jih mantong udeb. Contoh lagée bulée mie. Ataupun binatang nyang jeuet tapajoh asoe, tapi duroh bulée jih, duroh bulée teungoh udeb. Dan óh watée maté kon ngon tasie, lagée contoh bulée manok nyang taleueb lé geutanyoe teungoh udeb. Meunyoe teukeudi bulée manok nyang teukeudi maté, meunyoe maté jih ngon tasie, nyoe laén huköm. Artinya nyang mungkin tapeusuci, jeuet peusuci. Meunyoe bulée mie, adak beutasie that teutap najih. Karena jih binatang hana idin pajoh. Pakon hana geupeuidin pajoh binatang mie nyan, pakon hana geubi pajoh? Karena mie binatang pembunuh, di tubuhnya ada racun. Na dua macam racun bak mie, iduek bak ukée biôh, iduek bak igoe bacut. Kalau binatang membunuh dengan cakarnya, binatang membunuh dengan giginya yang runcing, maka dia tak boleh dimakan. Kenapa? Dia itu beracun. Hana geubi pajoh. Maka lheueh tapajoh jih maté tanyoe. Nyoe bulée mie keunong bak ija, bulée mie bak tika musala. Le ngon dit pakiban, saban. Man mie roh meuseumayang ngon bulée mie. Até taseumayang pun tangieng hana bulée. Lheueh tasaleuem ka deuh bulée bak bukon bak musala. Ka deuh bulée bak ija krông, ka deuh bulée bak lukôm. Nyan pakiban, seumayang keulai. Han sah, ha. Pakon han sah? Najih nyan. Kecuali hana tateupeue. Meunyo hana tateupeue, hana peue-peue. Oh, nyoe meunan, meunyo meunan, seumayang lam seupôt. Nyan bék tateupeue. Meunyo teukeudi taseumayang lam seupôt, hana jaminan geutanyoe seulamat bak najih, nyan seumayang tanyoe hanjeuet. Ka lheueh geutam. Ya, ureuëng peugah na, "Idroe hai dia kucung aku seumayang." Tapi meunyo seupôt, nyan kucung aku. Ka seumayang lam seupôt. Meunyo pih kucung gara-gara tak boleh lampu, jeuet seumayang teungoh le lampu, tapi beujaminan gleh bak najih. Tapi, meunyo óh watée tapeuleueh lampu deuh burông, nyan bék. Meunyo tanyoe beutôi nyan kudong burông, ha. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Teukeudi lam saboh gampông, jika lam saboh gampông kegiatan ma'ruf dilaksanakan, sementara, kegiatan ma'ruf dilaksanakan, sementara kemaksiatan dibiarkan atau diabaikan. Bagaimana menurut Abiya? Meunyo mantong na Rasulullah, gampông nyan geutot. Nyoe ka meunurot lôn. Na gampông ma'ruf jalan, maksiat biasakan. Hai biasa ju. Ha, teuma meulasa, seumayang jamaah pih na, main chip pih na, pun na. Ha, peuduek rapat maulud, dandang meusapat ureuëng, ha, bagi-bagi boh seudeukah lé siat. Ha. Nyang balot-balot nunggu. Lam agama geutham, "Wala talbisul haqqa bil batil," bék meulawok-lawok beutôi ngon salah. Peue huköm ureuëng lawok-lawok keubeunaran deungon keusalahan? Peue huköm tapeusapat ma'ruf deungon nyang mungkar? Agama teupeue han meusapat. Ma'ruf dan mungkar tidak bisa disatukan. Man pakriban? Itu ketegasan daripada pemimpin. Nyang keunyan perjuangan pemimpin. Ideunak dicaci maki biasa. Karena amphon desya pemimpin bak geuteugak amar ma'ruf dan bak geupeulawan, bak geutem lawan nahi mungkar. Nyoe inoe pahala syahid nyang geureumpok lé para pemimpin dan pahala syahid nyang geureumpok lé pimpinan keluarga. Hanjeuet teungku biarkan. Mami neutanyong lom, pakon ilée lam gampông lawét nyoe tanyong ka balot-balot dum. Beutôi na, inan bak beutôi nyan na salah. Artinya bak buet pesta, pesta nyan tapeugah khanduri, na khanduri segala arwah. Óh lheueh nyan ureuëng peubuet desya pih ubé raya kadang. Dang-dang Samadiyah mupa di lhèe siat. Tanyong meunan. Kadang-kadang siteungoh Samadiyah rot keu upat. Teungku imum tilap geumè, hatua geumè bom sabah. Meugeumeuratib dah hana habéh-habéh, nyan ka imum cukai-cukai awai sampai. Nyang lagèe-lagèe nyoe, boh imum tahu ke, tanya dah betul. Nyang ka tameuupat lam pakon sampai lagèe meunan. Itu buktinya karena kita minim daripada ilmu agama. Syariat tidak akan pernah jalan. Apapun bentuk namanya syariat, kalau kita jauh daripada ilmu pendidikan agama yang sebenarnya. Ha, meunyoe tanyong kiban huköm, salah. Rayeuk salah, nyang nan salah, huköm rayeuk saban. Nyang keudua, kiban huköm cok péng rentenir. Pana gampông nyoe. Soe nyang paleng utama berhak untuk mencegahnya? Bandum. Bèk na peudaleh keuchik tu, drone tu. Nah, bandum mantong keuchik. Tapi yang berhak yang sebenarnya pimpinan. Mai tanyoe masyarakat kan berhak cit. Tateugah tuboh droe di tanyoe bèk rhot dalam buet salah. Na neutuka nilai pakon udép rentenir lam gampông karena hana lé santunan sapeue lam gampông. Ureueng gasien geucok péng nyan karena deuk geuh, karena peureulèe geunak mé aneuk u rumoh sakét. Bèk neujak caci maki geuh nyan. Sigohlom tateunak gob kalon nilai putra nyang na tapeubuet lé geutanyoe keu ureueng nyan. Maka meunyoe neuneuk teugah, ata nyang lôn peugah bunoe ban lôn ék beujalan, insya Allah rentenir nyan akan hilang. Peue huköm cok péng rentenir? Riba. Man riba nyan bagi dosa. Ubé raya, ubé raya ayat lam Quran. Dai Nabi juga ka lheueh neupeugah riba akhé donya, ikira nyan kon lé riba. Bak akhé donya teungoh riba, umatku mengira itu adalah niaga. Dialihkan untuk dipeugadôh riba, diangkat nama jual beli. Itulah yang terjadi sekarang. Di mana ada akad dalam jual beli, pasti ada riba di dalamnya. Nyan kebiasaan, gitu kan. Kebanyakan lagèe nyan. Nyoe tanyoe keuchik, tanyoe pimpinan gampông, tanyoe masyarakat harus tegas. Kon tegas ngon awak, ngon ureueng cok, beuh. Tegas ngon awak jeuet. Ai tamong Honda Revo keunoe gampông nyan. Nyoe Honda nyan kan? Sama mandum Honda idéh Honda nyan cit. Nyoe droe kuboh nan tipa tuka Revo. Peugah lé awak nyan, "Pakon tamong keunoe?" "Kiban kutamong awak nyan ureueng gampông droeneuh cok péng lôn." "Padum péng kah?" "Cok péng gampông nyang bayeue tadi." Nyan, man jeuet tapi tacok péng gampông tabayeue nyan. Jeuet. Koh lam hak agama nyan. Sabab nyan tapreh bak ureueng jih hana ngon bayeue kan. Peuingat bak ureueng ka lheueh cok péng cok lé. Cok ju péng gampông kesepakatan bersama. Soe-soe nyang na cok péng gampông, nyang na cok péng nyan 500 ribèe sijuta. Bayeue keudéh, nyan tabantu cara teubèk rhot lam nuraka. Meunyo teukeudi takheun tanyoe, peue na tacok tanyoe, meujih cok pih, desya jih ngon Tuhan, tanyoe nyang peugah leubeh desya bak jih pih. Sabab ureueng nyang membiarkan maksiat, maka man radin alal maksiat, fahuwa maksiat. Siapa yang reda di atas perbuatan maksiat, maka kamu juga bermaksiat. Ka. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Bagaimana cara kita menanggapi omongan dan nilai orang lain terhadap kita? Enjoy aja. Hai geutanyoe meunoe, kiban cara, ya, gata jai ureueng pui peugah keu geutanyoe dan kiban tasikapi. Ureueng laén, ipeusalah geutanyoe. Hai, lam donya nyoe na, hana nyang hana salah. Nyang peureulèe tapeususah droe teuh, meunyo hana ipeugah lé ureueng, berarti tanyoe kon ureueng lam donya nyoe. Nyan nyang susah teuh. Meunyo neupeugah lé Imam Syafi'i, ha? Susahkan hatimu kalau kamu tak dibicarakan orang. Man pakon susah teuh meunyo hana ipeugah lé gob? Beususah teuh deungoe. Meunyo teukeudi tanyoe hana ipeusalah lé ureueng, hana ipeugah-peugah lé ureueng, hana ikheun-kheun sapeue keu tanyoe lé ureueng, berarti kita ada tapi tak dianggap. Kok sakét kan? Kita ada tak dianggap. Han sakét? Sakét tu. Meunyo nyan bahasa nyan. Tanyoe tuha-tuha na gampông, tapi meunyo awak nyan beu tuha. Ha, nyang ka jeuet ikhem awak nyan. Nah, kita ada tapi tak diangkat. Nah, nyan nan teu'oh sakét po. Sakitnya tu di sini. Hana ibu. Dicuekin gitu loh. Nah, sakét. Jadi nyang beutôi pakriban, hana ipeureumeun ngon paih. Sabab ipeureumeun habéh péng lom treuk. Nah, meuseuti kadi ipeugah meunoe, ipeugah meudeh lé ureueng, tameudoa bak Allah, "Ya Allah, ulôn peugah-peugah keu lôn nyan, peue beutôi peue salah lôn hana kuteupeue, ya Allah, Droe nyang leubeh deungoe. Nyang keuneuk peugah bak Droe, ya Allah, meunyo ka ipeugah keu lôn, lôn ka kupeumeu'ah, neuhapus keudeh desya jih, ya Allah. Nyan geulantoe meuratéb, ya Allah, neutuléh pahala jih keudeh." Kai kheun, ka. Hana kupulok lôn nyan bina, nyan meutuléh lam kitab. "Ya Allah, jadikan kejahatan yang dia lakukan, ubah itu kejahatan sebagai modal untuk dia berbuat kebaikan." Hai, kita peumeu'ah lé geutanyoe teuntang aman. Udeb lam donya nyoe teupeu-teupeu salah. Nan teu'oh ngon udeb teunang lam donya. Kita cuma diberikan dua mata. Kita diberikan dua telinga. Dan juga kita diberikan dua tangan. Kamu tidak mampu menutup semua mulut manusia karena yang kamu miliki cuma dua tangan. Kalau kamu ingin hidup tenang dalam dunia, pejam matamu, tutup telingamu, teruslah berjalan semampumu. Insya Allah aman. Ya kan? Nyan kiat efektif mita keuteunangan. Ha, ék tatôb babah gob. Itanyoe jaroe dua krek, tatôb babah tanyoe, ipeugah haba sideh. Tatôb ban 12, ipeugah haba awak ikeue. Nyang mangat pakriban, na jaroe dua krek, punyueng na dua boh, cok na jaroe culok lam punyueng, jak pét mata, asai bèk mupok mata deuh, aman. Artinya biasa-biasa mantong. Karena udeb lam donya nyoe ipeugah, dumbui peugah. Taék mata, salah. Kheun lé ureueng, mangat tabloe mata nyoe. Ka ibloe mata saja, wahai ibloe nyang dum nan kriet. Ka salah lah. Meunyo lagèe kriet jih nyang kuai ibloe mata tanyoe pih. Nyan liet bèk lé geutanyoe meukeumai hai jih. Engkai peugah lah, leh pajan ho. Sabab meunoe, manusia nyoe kan, kamu jangan pernah mencari tempat di dunia ini yang aman daripada pendengki, tidak ada. Ke mana pun kamu berjalan, di mana pun kamu duduk, tetap kamu akan diirikan makhluk Tuhan. Han beutôi? Meunyo taduek i gampông iri gob. Neupiké nak duek laén, nak duek glé aman. Nyan meunyo iri asoe glé keudroe ban woe gampông lom. Kon. Iri ureueng gampông paleng-paleng geucok pisang saboh mu. Meunyo iri awak ideh glé tapula pisang, nyan pisang-pisang icok keu jih nyan teupeu. Ibeudôh hongkong, ibeudôh bu rangkang-rangkang ipeuplueng. Soe brat iri? Iri awak jih lam kan. Mai keu jih hana geukheun iri sabab binatang. Kalau kita ingin mencari tempat yang aman daripada pendengki, kalau kamu ingin mencari tempat yang tenang, kamu itu tidak dibicarakan orang, maka itu mustahil, tidak mungkin. Allah Taala geupeugah ureueng na geubri lidah, tugaih lidah dipeugah-peugah. Teuma geubri peugah tangan, nyang galak. Mana peugah lé udeb gob? Hah? Jadi bèk tapeureumeun nyan kita. Han tabloe mantong karena beungèh teuka ipeugah tanyoe ureueng kriet. Taék Honda teuma, nyan laén lé peugah. Kai peubloe mantong, wahai peubloe, ya ikut taék geutanyoe. Salah lah. Kan lheueh buet tapeubloe Honda taék tangen. Hah? Aku leumah cah, meudah ureueng gasien that. Hana kuat lakèe pih hai. Dumpeue salah. Cukup bèk tamudeb lam gampông nyang babah ureueng le meucam. Man bah meunan dikeue. Hah? Tajak ju lagèe mangat droe di dayang. Dan bèk sampai hana tapeureumeun sapeue pih. Meunyo teukeudi ka tateupeue tanyoe ipeugah-peugah dilèe gob, tanyoe ka ipeugah nyoe ipeugah jih, jak ngon bak ureueng nyan nyang meurumpok. Hai, ikam ka peugah keu lôn kuasa nyan. Nyan, empat péng meunan. Teungoh-teungoh kubilong. Meunan nyang göt. Sabab geuyue balas keujahatan deungon padahai kon keujahatan nyan, iupat geutanyoe ibi pahala geutanyoe. Ibi syeuruga geutanyoe. Man ka wajar tajok breuh saboh that. Nah, idroe meunan. Kiamai ju baju-baju. Nah, laén dah hai tapeubuet. Yang terakhir, "Assalamualaikum, Ambiya." "Waalaikumsalam, kiban cara tatham ureuëng chik ataupun ayah tanyoe nyang sangat kecanduan dengan game online?" Ureuëng tuha bodoh. Cok, lagée ka itanyong lé aneuëk neuh. Nyoe nyang geukheun aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang preh ureuëng chik bak pintoe syeuruga. Nyoe nyang yah-yah mita meu'en game online, bék neujak teupeue aneuëk neuh treuk. Awak nyoe kon, hai nyoe peugah keudroe, yue peugah bak lôn. Neucok api-api malam nyoe neuboh baju kudeh. Kiban cara tatham, Ambiya, ureuëng chik geutanyoe sibok uroe malam keucanduan deungon game online. Dalam kurong, chip domino, dan lain-lain, umpamanya pap leumo. Hai PUBG. Nah, nyan hai ka abéh chip, kacok budi, timbak cangguh. Ngai bi boh teureukah. Dan kiban cara supaya Ambiya bék roh lé dalam hal nyang nyan. Musyawarah udah-udah. Meunyoe tanyoe ureuëng chik droe teuh, hanjeuet takheun keu yah barangkapai. Dan ayah nyang beuna, jangan nampakkan kesalahan bak aneuëk. Teukeudi droe na neumeu'en game, neumeu'en judi online nyan, na meunang kadang meureumpok poin, neucok poin nyan, neupeujeuet keu péng, neucok péng, neubloe eungkôt, neucok péng, neubloe breueh, neubi keu aneuëk neuh. Ridha kah geutanyoe ureuëng chik tapeutamong nuraka aneuëk ngon peue cangguh? Kok aneuëk lahé dalam keuadaan suci, hana geupeudosa lé Allah, tiba-tiba tanyoe ureuëng chik bak lewat sayang keu jih tatiek lam nuraka. Droe-droe teutamong dalam nuraka. Apa yang terjadi? Pakon lé lalée ngon game nyan? Game nyan dan bukan game tok lalée, adak lalée-lalée laén lalée sipoh huköm hareuem. Meunyoe ka tameujudi brat lom. Duek bak jambo jaga, peutheuk-peutheuk api, tigon-tigon api nyan. Ngon game barangkapeue, ngon permainan barangkapeue, membuang masa, membuang masa tanpa faedah yang bermanfaat untuk akhirat. Maka kamu itu durhaka kepada Allah. Kita pendusta. Sampai kapan kita mengkhianati? Hana trok lom watée keusadaran bak geutanyoe. Neucibayang, meunyoe trok Malik Maut bak geutanyoe, geujak Rasulullah bak geutanyoe, geujak para sahabat bak geutanyoe, geudong geutanyoe peue ka peubuet nyan hai cara meudoa. Hana sayang keu kah keu lôn. Ataupun bék neuingat keu lôn, neuingat keu mak, neuingat keu yah, neukadang han teuingat keu Rasulullah, kadang mantong jiôh geutanyoe. Jareueng tameuseulaweuet. Ingat keu ureuëng chik di cara meudoa. Tapeuabéh péng keu game, tapeuabéh péng keu tabloe-bloe paket nyan. Andai kata tameuseudeukah keu ma keu yah, teuma tanyoe dalam kubu pat geupreh balasan aneuëk, geupreh keubaikan aneuëk. Aneuëk peue geutanyoe? Untuk apa kita hadir ke dunia kalau hanya membawa durhaka bagi orang tua? Untuk apa kita hadir ke dunia kalau dengan kehadiran kita membuat siksa bagi orang tua? Hana sadar. Maka lôn berterima kasih kepada aneuëk nyang teumanyong nyan. Droeneuh hebat. Droeneuh selaku aneuëk ka neupeugét peujuangan, neupeuseulamat ureuëng chik droeneuh bak apui nuraka, ubé mampu droeneuh. Han jeuet tanyong secara langsung, neuteumanyong dengan keureutah. Terima kasih. Dan ini pertanyaan sebenarnya teguran bagi kita bersama. Maka kepada orang tua di mana saja, kepada ureuëng chik, abang-abang ulôn tuan, nyang droeneuh mantong muda-muda, aneuëk droeneuh mantong manyak-manyak, bék neupeuabéh péng bang ngon ata hareuem. Teukeudi laba ngon ata hareuem neupuwoe rumoh, ban saboh rumoh geutamong nuraka bagi. Peue ilée tujuan seunang dan ngon ata desya? Seunang ngon desya dalam dunia, mesti bahagia kita dalam neraka nanti pada hari kiamat. Nyang keubeue buet geutanyoe han tatheun nuraka, tapi adakah sudah dipastikan kita bisa bertobat dalam sekejap? Karena han. Paling mudahnya, maka bertobatlah. Geutanyoe nyang na salah tatobat, mandum na salah, ilôn na salah. Nyang kujak keunan bak droe kuteupeu droe ku salah. Nyang kujak bak santôn aneuk yatim uroe-uroe malam, lom bak mita kampunan. Ureuëng santôn aneuk yatim, ureuëng geuthok ulée aneuk yatim geupeuampon desya lé Allah meunan geupeugah lé Nabi. Soe nyang tem geuthok ulée aneuk yatim dengan kasih sayang, Allah akan geupeuhapus desya sebanyak rambut yang ada di kepala yatim. Nyoe aneuk yatim na lam gampông, tasantôn jeuet bacut-bacut. Tanyoe nyang na keuluwarga dalam salah, watée tapeubuet ibadat tameudoa bak Allah, Nabi, ya Allah, mak lôn, yah lôn beuna dalam taat, beuna dalam hidayah, beuna dalam ibadat. Meunan cit droe mak dan yah, nyang ka na ibadat, aneuk droe gohlom ibadat, neumeudoa bak Allah, neuklik. Neurok ie mata. Hana hék keu taklik lam donya tataubat daripada seungsara teuteungoh meusapat dalam neuraka singoh. Keupeue lom? Naudzubillah min dzalik. Tanyoe teujoe Nabi Adam, kon teujoe Iblih. Teumpat geutanyoe dalam syeuruga, angku, kon lam neuraka. Semoga paham. Assalamualaikum, Abiya, meuseu teungoh taseumbahyang, trok aneuk teuh iduek ateueh sajadah. Atawa lam leumueng tanyoe watée tanyoe seumayang, kiban Abiya nyan, peue na payah taseumbahyang keulai? Teukeudi aneuk suci, hana peue-peue. Kiban aneuk suci, hana ié. Tapi meunyoe aneuk geutanyoe tapakék pampers, jih mantong ié-ié rumoh tanyoe taseumayang. Ibeudôh aneuk geutanyoe jih meupampers. Lam pampers nyan na ié. Ibeudôh jih ié duek ateueh lukôm tanyoe, ié duek lam leumueng tanyoe, ataupun ié uem-uem geutanyoe. Nyan seumbahyang tanyoe meumasalah. Pakon geutanyoe meunajih. Tapi meunyoe aneuk suci, meunyoe aneuk inong mungkin leubeh mudah bak tajaga bak aneuk agam. Meunyoe aneuk agam nyang gohlom tapeusunat, nyan óh watée lheueh tarah ié, nyan nyang meurah bak ujong sagai, di dalam mantong ié dum. Nyang ka jeuet geuyue peusunat ureuëng agam. Ha, ma ureuëng inong hai geuyue cit. Mai peugah ureuëng nyan hanjeuet peusunat-peusunat lé keu ureuëng inong, awak nyan peugah. Ha, kiban lé peusunat bak ureuëng inong, nyan ben tanyong balong warna. Ha, dan tanyong bak ureuëng nyang muphom. Ha. Teutapi meunyoe aneuk geutanyoe jih meunajih badan nyan, jih hana suci, nyan payah tapeujuboh droe. Mai duek ateueh musala biya bagi, ya tasujut geutanyoe taseu laén. Bék tasujut toe ngon jih, bék meuleukab, bék iman geutanyoe, bék meuhamal geutanyoe. Bék meuhamal jih. Artinya bék meuikat geutanyoe ngon jih, bék meulengket tanyoe ngon jih. Ha, meunyoe teukeudi meulengket nyan jeuet keu reuloh seumayang. Meusambong tanyoe deungon najih. Nyan meunyoe meunajih beuh, meunyoe hana meunajih hana peue-peue. Ha. Assalamualaikum Abiya, izin bertanya, bagaimana hukum bersalawat dalam keadaan meujunub? Makruh. Tanyoe teungoh meuhadah, tanyoe teungoh meujunub, tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad dalam keadaan meujunub, makruh. Meuseulaweuet jeuet, meunyoe hadah rayeuk nyang hanjeuet beuet Quran. Meuseulaweuet jeuet, jeuet, tapi makruh. Karena nyan ibadah, tak boleh. Tabeuzikir, takheun la ilaha illallah teungoh meujunub teuh jeuet, takheun jeuet, tapi makruh. Ha. Assalamualaikum Abiya, kiban hukum saat geutanyoe meujunub, tapi tanyoe lakukan seumayang manyét. Tho yue. Cari beudôh manyét-manyét. Kiban hukum Abiya, di saat tanyoe meujunub, teutapi tanyoe lakukan seumayang manyét? Bék. That parah manyét nyan ireumpok. Ireumpok seumayang lé awak meujunub. Bék ai. Han sah, pane sah seumayang teungoh meujunub teuh. Tameudoa pulang seumayang lam seumeujid. Manyét nyan geupeutamong lam seumeujid, geutanyoe meujunub. Taklok di lam seumeujid, taseumayang keu manyét nyan teungoh meujunub. Nyan kok jai salah teuh. Roh tatamong gohlom suci lam seumeujid. Ka nyoe ka lam seumeujid, tapi jai rumoh nyan. Jeuet taseumayang manyét ureuëng meujunub. Nyang nan seumayang, nyoe teungoh meujunub, sapeue jeuet. Hana ureuëng laén nyang na tok tanyoe ngon manyét. Nyang kana reuloh lom. Dua teutok meujunub. Ijih lé meujunub meuninggai. Tinggai dua ureuëng sidroe bagi. Nyang manoe lé. Manyét teumanoe, tanyoe manoe, ha? Bék na seumayang teungoh meujunub. Ibu dah manyét aja keuburung mai dari ya. Assalamualaikum, Abiya. Meuseu geutanyoe masbuk saat seumayang Jumat, apakah geutanyoe na payah i'adah zuhur? Payah. Meunyoe masbuk rakaat beuh. Artinya ureuëng agam nyang geuseumayang Jumat, ijih seumayang Jumat wajib berjamaah. Rakaat pertama, nyang pertama beumeureumpok takbir. Beumeureumpok takbir dalam rakaat pertama. Meunyoe teungku imum ka geurukuk rakaat pertama, tanyoe mantong di luwa. Teungku imum ka geusujud, tanyoe mantong di luwa. Hana meurumpok takbir dalam rakaat pertama teungku imum, tapi tarumpok teungku imum bak rakaat kedua. Nyan niet tanyoe tetap seumayang Jumat, tetapi geuyue sempurnakan seumayang tanyoe keu luhô. Karena tanyoe han sép syarat. Pertanyaan, bagaimana hukum seorang suami mencari nafkah ke luar negeri, enggak pulang-pulang? Bang Toib, eh? Sedangkan istri dan anaknya ditinggal di kampung. Ka beutôi lah. Lakoe nyang mita péng luwa nanggroe, tanyoe ureuëng asoe nanggroe geukeubah di gampông. Nah, aneuk ngon peurumoh geukeubah di gampông, hana geukirém nafakah sapeue, desya. Meunyoe hana geukirém nafakah sapeue, nyan jak nyan desya. Tapi jak mita nafakah u luar negeri, hana geumé istri dan anak keluarga, hana peue-peue, peue mandum-mandum. Ya kan? Nyan, beutôi lah dakwah. Mau peubuet mandum-mandum keudeh nanggroe gob, meuka droe hai dipat duek lé. Macet jalan-jalan gob buet tanyoe. Sidroe mantong ka geujak lakoe ka keuh. Geujak ureuëng agam ka mita nafakah. Nyoe sang pertanyaan nyoe kana berita baru. Nyan nyang mita, nyang mita ureuëng nanggroe, nanggroe nyan kadang kana peurumoh laén. Ha, kamoe na ka titanyong bak dia, kadang na jawaban. Nyang bèk nyoe seutôt lakoe droe, hana peue. Ha, nyan hana peue seutôt itu. Huköm lakoe nyang mita péng luwa nanggroe, meunyoe mita péng haleue dan beurangkapat haleue dan jeuet. Ha. Aneuk ngon peurumoh geukeubah gampông. Seulama aneuk nyoe aman beuh, nyoe peurtanyaan nyoe hana lucu-lucu, beutôi. Nyang geutanyong lé ureuëng nyoe, kiban pandangan dalam agama ayah jak meuranto geumita péng, aneuk ngon peurumoh tinggai dalam gampông. Memang nafakah na geukirém, tapi aneuk ngon peurumoh hana teujaga, hana soe bi ileumèe agama paki. Oh, meunyoe nyan peurtanyaan, meunyoe lagèe nyan peurtanyaan, droeneuh nyang na lam ranto, woe gampông. Keupeue tajak lé péng, aneuk ngon peurumoh hana teubimbing dalam agama, nyan beubahaya. Mita nafakah wajéb, bi ileumèe nyang leubeh wajéb. Nyan atoran droe. Tetapi meunyoe na ureuëng jaga, aman di gampông, nyan hana peue-peue. Yang selanjutnya, apakah hukum seorang mengamalkan ilmu hakikat sedangkan ilmu syariat enggak dikerjakan? Contohnya, salat enggak dikerjakan. Orang tersebut selalu berzikir menyebut nama Allah, ilham. Ka trok bak hakikat, hana payah seumayang lé, ka i ateueh Nabi Muhammad, hana barang. Hai Rasulullah nyang jak tueng seumayang, Rasulullah jak cok seumayang. Bak malam Isra Mi'raj, tugaih Rasulullah geuhôi lé Allah, geujok seumayang lima watèe. Nabi geutreun keunoe droe dan seumayang. Woi, Nabi kureueng meuratéb. Hana geumeuratéb Rasulullah. Meuratéb. Sahabat Abu Bakar, Saidina Umar, Saidina Ali, hana geumeuratéb. Meuratéb. Tapi ureuëng nyan ka na geuseumayang. Rasulullah geuseumayang, le Nabi seumayang lom. Mai Nabi hana meuhakikat. Berarti meunyoe na ureuëng lalée ngon ratéb han geureumpok seumayang, nyan ka i ateueh Rasulullah. Ha, kadang na geumirék lé kan ureuëng. Ha, teupeu tanyoe rot dikeue rumoh teupo lagée dia. Ka ngon murah ngon keulidée teupo lagée dia. Ha, engkon-engkon tutoe. Hana pré seumayang tu. Ha, itôb lé amalan barangkapeue meu hana seumayang. Tanyoe le that tapeubuet ibadat, dumpeue na tapeubuet, seumbahyang hana, teutap bandum nyan han ék ditôb uroe kiamat. Ibadat nyoe ibadat, ibadat that, meuseudeukah that, pahala geubi. Tapi desya hana seumayang, hana ék mendampingi, han ék teututupi keusalahan, keubajikan nyang tapeubuet bak teumpat nyang laén. Hanjeuet tinggai seumayang, raya bak seumayang nyan. Allah Taala geumeujanji seulamat daripada keujahatan ngon gara-gara taseumayang. Seumayang ilée phon nyang brat untuk ngak bék rhot tanyoe bak buet salah. Nyan atoran droe geuyue seumayang. Meu ka beutôi seumayang, dudoe ama-ama laén untuk berfungsi keunan cit. Meunyoe na ureuëng geumeuratéb, geutem geuibadat, geutem berharap tamong syeuruga, geuseumayang geutem, dia itu tertipu dengan ibadatnya, tak bisa dipercaya. Ka. Saboh treuk. Apabila ahli waris tidak memfaraidkan, kalon. Apabila ahli waris tidak memfaraidkan atau membagikan harta orang yang sudah meninggal, bagaimana hukumnya? Yang kedua, apabila seorang suami memberikan atau menghibahkan semua hartanya kepada anaknya, tidak dimusyawarahkan dengan istrinya, apa hukumnya? Apa hukumnya jika orang bermukim tidak salat di masjid, padahal dia ada di pemukiman sendiri? Lhèe boh nyoe sidroe tanyong. Huköm hana weuek-weuek harta pusaka sidroe ureueng, sidroe ayah ka meuninggai, geukeubah peurumoh geuh, sidroe lakoe meuninggai, geukeubah peurumoh, geukeubah aneuk, geukeubah keuluwarga. Lé keuluwarga, salah sidroe keuluwarga geukuasai harta nyan sabe-sabe. Hana geubagi-bagi, nyan desya geuh. Ghalabah hak ghair bi ghairi hak. Rampas hak gob tanpa ada izin. Nyang meukarat ho, manyét. Nyan bala berarti, nyan keubah harta bala keu manyét. Geukheun lé mak. Maksud nyan harta nyan uroe nyoe bak mak. Na ureueng teumanyong, peue huköm harta ureueng ka meuninggai, harta nyang keubah, tapi harta nyan hana geubagi. Han geutem weuek peurae, bahkan han geutem weuek peurae, ka geumat lé sidroe ureueng, geukheun lé sidroe ureueng, meunyo gohlom maté lôn bèk kajak weuek. Nyan ku payah weuek ureueng-ureueng kheun. Payah weuek. Nyan geuh nyan penting leubeh pikiran. Payah cok ureueng nyan beutôi. Mak geupeugah, bèk kacok, bèk kaweuek-weuek lé, meunyo mantong lôn bèk lé kaweuek, lheueh maté lôn nyang kaweuek. Nyan mak nyan dosa. Tak boleh. Sabab inan na hak gob, hak aneuk. Man hak aneuk nyan ka geutham lé ma bagi, ima na hak droe, aneuk na hak droe. Ibeudôh aduen jak kuasai harta, han itém bagi keu adoe. Nyan aduen nyan dosa. Nyang sah dikelola nyan ata jatah droe. Ata jatah ureueng laén nyang gohlom dipeumeri, maka syubhat. Meunyo ka meuri mantong iman lé jih, hareuem, meurampok. Dosa nyan kok, anjir, anjir. Weuek jih peudeh, ngat glah-glah. Ha, pun tapeuteun-peuteun. Kadang-kadang nyan meuninggai geutanyoe reuloh peue nyang na singoh. Meunyo gadôh bak geutanyoe hai tabayeue tagom tu. Selanjutnya, na sidroe lakoe geuhibah ubena harta keu aneuk hana geuteupeue lé peurumoh. Eh, jeuet han. Pakon han jeuet? Sabab bak harta lakoe na hak peurumoh. Na sidroe lakoe gobnyan geucok ubena harta geupeugah surat hibah keu aneuk geuh mandum. Hana geuteupeue lé peurumoh. Hana geukeubah bacut, han jeuet, sabab meunyo meuninggai lakoe na hak peurumoh. Seudangkan gobnyan ka meuhibah, han sah hibah meunyo na ata gob. Meunyo mantong udeb dua, harta droe lakoe hana roh peurumoh. Oh, meunyo hana roh peurumoh, teukeudi gobnyan geuhibah ubena harta, harta ata droe geuh. Tanoh blang pusaka geuh gobnyan. Na sidroe ureueng agam na tanoh blang pusaka kôb luwa, na keudè geuh kôb jai, ata geukeubah lé yah geuh. Sigohlom geumeukawen ngon peurumoh nyan ka na harta, ataupun geumeukawen ngon ureueng inong nyan. Harta gobnyan geumita keu droe geuh, peurumoh geuh hana roh. Harta gobnyan memang geuwakaf geuhibah treuk, mantong udeb lakoe, mantong udeb peurumoh. Tapi ata lakoe bunoe hana roh peurumoh. Geuhibah mandum, hana geupeuroh peurumoh, hana idin peurumoh bagi. Nyan hana adab. Walaupun ata droe geuh, hana geumusyawarah ngon peurumoh. Na payah musyawarah ngon peurumoh. Payah that han, tapi nyan peurumoh geuh. Ada nyang peurumoh nyang geura mau. Nah, teuma ni. Geuhibah mandum ngon bèk icok lé wali. Desya geuh. Meunyo wali ata ka meuneuntèe, meunyo peurumoh kadang pisah dudoe. Teungoh geumudeb-udeb ka geucre peurumoh. Nyan hom lah, nyan ka geucre. Tapi payah tanyong, di mana letak harga diri seorang ibu? Ha, tanyong ureueng inong teukeudi na. Dan teukeudi ureueng inong. Nah, nyoe teubalek jih ureueng inong. Nyan kôb jai harta geuh. Sigohlom geumeukawen lakoe nyan kôb jai harta. Dudoe geucok harta nyan lé ureueng inong, nyan ata droe nyang geuhibah teuka aneuk mandum hana geupeugah bak lakoe. Nyan pih sama cit. Kan ureueng inong tau. Oleh nyan, nyang ulôn tanyong selanjutnya, peue huköm teukeudi sidroe ureueng hana geujak bak Jumat? Gobnyan gampông, mukim. Kon mustautin, bermukim dalam gampông nyan. Payah jak. Gobnyan wajéb Jumat. Wajéb, nyang hana geujak desya. Wajéb Jumat, tapi han sah Jumat ngon ureuëng mukim, sabab nyang sah Jumat ngon ureuëng mustautin. Ureuëng nyang geumukim bak saboh teumpat, ka tinggai gobnyan teutap inan, walaupun gobnyan kon tanoh keulahiran, hana geuduek inan, hana geumaté-maté inan, tapi gobnyan peurantau nyang teutap, wajéb Jumat. Assalamualaikum, ya. Ada titipan pertanyaan. Oh, titip. Nah, gaya ureuëng titip bak leher tu. Apakah boleh jika uang sedekah subuh kita berikan kepada adik kakak kita? Posisi adik atau kakak kita belum berkeluarga dan dia itu yatim piatu. Jeuet cara meutuah, göt that. Na sidroe ureuëng gobnyan tiep beungoh geucaleng tée. Lheueh seumayang suboh geucok wie na mudah geupasoe lam céléng. Watée ka peunoh céléng geuphok. Geucok céléng nyang geuphok nyan geumeuseudeukah keu adoe geuh, geumeuseudeukah keu kak geuh. Ataupun geumeuseudeukah keu adoe droe geuh, keu keuluwarga droe geuh. Posisi adék gobnyan yatim piatu. Peue huköm? Leubeh gét. Seudeukah sah, pahala berlipat ganda, kehormatan keluarga terjaga. Itu lebih baik. Wallahu a'lam.